from the lunch break. Shall we continue, counsel? If you're ready, please proceed. Yes, Mr. Chair. The witness is being brought in as we speak. Thank you. Thank you very much. Welcome back, Mr. Witness. Thank you. Seedoo, i ko i bisimilla koteke. I hope you have rested well and ready to proceed. N jikita ko i ye dahaandiŋo soto le, aniŋ i be pareeriŋ ne puru ka a je ko ŋa continuer. Yes. Before the break, we have covered your background, your brief spell in the Jammeh administration. Janniŋ m be taa la break la, n ye kacaa dulaalu miŋ kacaa, wo le mu i faŋo, ka a fo tandi moolu ye jumaa le mu nte ti, aniŋ Yaya Jammeh la mansakundaa la maraɲaa. And your life as a businessman and some of the problems you have come to discover about the problems confronting the citizens, which you have come to learn more about as a businessman. Aniŋ fanaŋ i la baluwo, comme i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i mu businessmanolu ti, aniŋ koleyaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu batandi niŋ kuwolu naata comme mansakundaa la karoo la. We have talked about the Jammeh administration and how you perceive the administration. Ŋa Jammeh la mansakundaa kuwo kacaa le, aniŋ ite faŋo Yaya Jammeh la mansakundaa i ye a je ɲaadii le i faŋo fee. And the dissatisfactions which caused you to be a founding member of the Gambia's Coalition for Change. I naata ke moo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mansakundaa maŋ i ɲaabo. Fo i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata loo kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le be a je la ko i ye faliŋo ke Jammeh la mansakundaa. Could you now tell us the activities of that organization, which ultimately led to your arrest? Silaŋ, wo kafoo ɲiŋ, i la dookuwo keɲaa fo moolu ye, muŋ ne mu i la dookuwo ti fo a naata saabu i naata i muta wo kono. It was at the height of the Arab Spring. A keta waatoo le la, waatoo meŋ ye a loŋ ko Arab bankoolu be la wo balambaayaa baa la tumoo meŋ i ka a fo a ye Arab Spring. And we looked at what youth movements were doing in Libya and other Arab countries. So ŋa a juubee fondinkee kafoolu be muŋ ne taamandi kaŋ nuŋ Libya bankoo kaŋ aniŋ Arab banku koteŋolu. So we set a website and released and issued press releases as necessary. N fanaalu ye n fansuŋ computer lasili koridaa londi, i ka a fo meŋ ye website. Bituŋ n fanaalu ŋa a juubee kuwolu mennu kummaayaata i ɲanta, ŋa wolu kibaaroolu dundi jee. We also plan to establish a radio station and also print and distribute T-shirts. Ŋa ɲiŋ fanaŋ hamme puru ka radio buŋo londi n faŋ ye, anduŋ n pareeta nuŋ puru ka T-shirtoolu dadaa, safeeroolu be ke la mennu bala, mennu ye a loŋ ko n be paree la ka i janjandi. In fact, we received the radio equipment in Senegal. We got it in Senegal and planned at some point to print and distribute T-shirts. Anduŋ wo radio jooraŋolu, wolu naata le hani fo i futata Senegal, ŋa i soto i be Senegal nuŋ wo tumoo, anduŋ n pareeta nuŋ fanaŋ hani fo ŋa a dati puru ka T-shirtoolu dadaa ka safeeroolu ke i bala mennu ɲanta janjaŋ na. During that period too, anytime the government issued a statement, we would react in the form of a press release. Wo tembo, mansakundaa ka naa kumakaŋolu mennu bee bondi, i ye feŋ wo feŋ bondi, ntelu fanaalu ka jaabiroo ke le, i si a je, n si kibaaru beŋo ke, ŋa kibaaroolu fintindi wo kuwo la laaɲaa kamma. We reported on stuff that we saw as transgressions in the country. Ŋa kuwolu fintindi mennu ye a loŋ ko ŋa a je ko wolu mu kuu keebaloolu le ti, tooɲeeri kuwolu le mu wolu ti mennu maŋ ɲaŋ bankoo kaŋ jaŋ. That was how the organization started before, up to May 2011. N na kafoo daamutata wo ɲaa le, ŋa kuwolu samba wo le ɲaama, hani fo May karoo kono 2011 saŋo kono. And, okay. During celebrations marking African Liberation Day, N be juuraroolu ke kaŋ tumoo meŋ na, luŋo meŋ i ka moofinduu la fansotoo niŋ taraŋ fambuloo juura luŋo meŋ na, i ka a fo meŋ ye African Liberation Day, m be wo juuraroo la ke la luŋ meŋ. I participated at a panel discussion at the University of the Gambia. Nte faŋo tarata m maabeeta alifaalu la beŋ kacaa to, i ka a fo meŋ ye panel discussion Gambia la university o to. Together with people like Madi Ceesay. Niŋ moo doolu mennu be ko Madi Ceesay. Madi Jobarteh. Madi Jobarteh. Doctor Ceesay. Doctor Ceesay. Ami Sillah. Ami Sillah. And many others. Aniŋ moo jamaa koteŋolu. Got excited at that event and decided to launch CCG's activities much earlier than planned. Wo kuwo, a dunta n na hani fo a ye a kendi n ko CCG ɲanta kuwolu mennu ke la, i la kuu keetaalu, ŋa a dati juuna faŋ hani janniŋ ŋa waatoo meŋ ebba nuŋ janniŋ wo be sii la, ŋa kuwolu jombo. So we printed 100 T-shirts and distributed them, T-shirts with "End Dictatorship Now." Ŋa T-shirt dondikoolu dadaa, ŋa safeeroolu ke bala, hani fo ŋa i janjandi meŋ bi taa fo 100 ɲoŋ faŋ, ŋa safee bala, ali tajiree maraloo, ali ŋa a kumfaa saayiŋ. It took several days and no one arrested us and no one arrested me. And that was a surprise, so I kept wearing the T-shirt, going into public places. A ye tili jamaa taa, moo maŋ n muta. Yoo, wo duŋ faŋo naata nte tereŋ ne, kaatu wo tiliwoolu kono, n niŋ wo T-shirtoo le ka finti, n ka duŋ dinkiraalu to, daameŋ ye a loŋ ko jamaa taa dulaalu le mu wolu ti. Were you expecting that you would be arrested for wearing a T-shirt bearing those words? Fo i ye a loŋ ne nuŋ ko ite i bi naa i muta la le, kaatu niŋ i ye ɲiŋ T-shirtoo duŋ ka duŋ moolu kono, i ye wo jikoo soto le ko i bi naa i muta la le? I expected that because just before the event, N jikita nuŋ wo le la, kaatu janniŋ kuwo ɲiŋ faŋo be ke la, I made sure ŋa ɲiŋ je le ko, I took care of my mom. Ŋa n baamaa la kuwolu topatoo. Got her a taxi. Ŋa taxio ɲiniŋ a ye. To sustain her while there was the possibility of me getting arrested. Puru wo taxio a la sooloolu, wo si kara a la sooloolu topatoo, kaatu wo tumoo m be jikiriŋ ko i be m muta la le. I si a je, niŋ m be mutoo kono, wo taxio si kara a la kuwolu topatoo. I sent my main vehicle to Dakar. N na fansuŋ moto baa, n faŋo ka taama moto meŋ na, ŋa a kii Dakar. And I planned on leaving after several days of not getting arrested. Anduŋ ŋa ɲiŋ feeroo muta puru niŋ wo tili jamaalu, niŋ wo tiloolu tambita, i maŋ n muta, nte faŋo be bankoo bula la le. But the day that I was ready to leave so we can set up the radio stations and come out in the open, that was when I got arrested on June 6th. Luŋ meŋ ŋa a parendi puru hani fo nte faŋo si bankoo bula, i si a je, niŋ a keta ɲaameŋ n si radio buŋo ɲiŋ jombo, n si dookuwo dati jee, wo le keta June karoo tili 6 ti, wo luŋ ne mu i taata nte faŋo muta. What was the particular reason that made you believe that you would be arrested? Muŋ ne ye a tinna, wala muŋ kuu le faŋo ye a tinna fo ite faŋo laata ko ite i be labaŋ na i muta la le? Because I had seen people who made just innocent statements about the president, about the government, sometimes getting killed. Not just journalists, but opinion leaders. So I expected at least to be arrested. Kaatu wo tumoo ŋa a je le ko, moolu ka kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i ye kumakaŋolu banke mansakundaa la karoo la, i ye kumoolu fo, wolu hani a maŋ ke kuu doo ti, moo kenseŋolu le mu wolu doolu ti, hani a maŋ ke journalistoolu dammaŋ ti, i ye wo moolu doolu muta le, hani fo i ye doolu faa i kono faŋ. Wo le n jikita ko i be m muta la le. Your words are, "I expected at least that I would be arrested." Yes. So you reconciled yourself to the possibility that something even more serious could happen. Ko, a ko munta ko ite jikita nuŋ ne ko i be i muta la le, waati be soto la i be i muta la. Wo ye a tinna i ye i faŋ parendi, ka a je ko hani kuu miŋ ye a loŋ ko wo le jawuyaata wo ti faŋ, i pareeta a kamma le. Yes, I knew as a former minister, Jammeh would not take my activities kindly. And I also figured that in both Tunisia, Libya, and the countries we're talking about, something had to spark change. And I was willing. Anduŋ wo tumoo, ŋa a juubee le ko, Jammeh buka lafi wo kuu fasoŋolu la meŋ si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si ke kuu ti meŋ maŋ diyaa ate ye. Aduŋ ŋa santiyoŋolu juubee, Libya, Tunisia, aniŋ ɲiŋ Arab banku koteŋolu, meŋ be laariŋ wolu to wo tumoo, ŋa a je le ko kuu be ke la le meŋ be faliŋ sababu la. So you are ready to be that catalyst or the sacrificial lamb, if you will. A munta ko ite silaŋ i pareeta wo le la, ka a je ko i ye wakili puru i ye duŋ wo kono, hani kuu be ke la i la, i be pareeriŋ ne doroŋ, danko faliŋo ye ke. I was hoping it would not get to that, but that was a possibility that I took into consideration. M be jikiriŋ ne nuŋ ko, tumandoolu, kuwolu te futa la wo tembe daa to. Bari bituŋ fanaŋ ŋa ɲiŋ miira le ko, a si ke noo le wo fanaŋ ye ke de ko kuwolu si saŋara noo ɲaamiŋ. Where did the plan go wrong? Silaŋ ali la ɲiŋ feeroolu, i naata tiɲaa le baŋ? Well, I may have started the activity too soon, but I don't think it went wrong. A si ke ŋa kuwolu daamuta juuna le, bari m maŋ a miira kuu sotonta jee meŋ tiɲaata walla meŋ maŋ ke a ɲaama. You enjoyed at least 72 hours of liberty, wherein you wore the T-shirt and went around. What happened after that? I ye i faŋ seewondi ka a je ko i ye i faŋ soto montoro tili 3, waatoo miŋ na i be tiisaatoo duŋ kaŋ, i be duŋ kaŋ moolu kono. Wo koolaa, muŋ ne naata ke? On June 6th, a group of plainclothes officers came to my office at COTU. June karoo tili 6, kafu naata n na office mennu ye a loŋ ko i buka uniform duŋ de, i ka ɲiŋ feetoo fata kenseŋolu le duŋ teroŋ, i naata n na officeoo to wo luŋ, June karoo tili 6. And told me that I was in trouble for distributing T-shirts and arrested me. Anduŋ i ye ɲiŋ fo n ɲe ko, ŋa n faŋ dundi koleyaa kono le, puru ŋa wo dondikoolu mennu janjaŋ, T-shirtoolu mennu ye a loŋ ko safeeroo be i bala. Anduŋ i ye m muta wo luŋ ne fanaŋ. Did they tell you what offense you committed? I ye a fo i ye le i ye luwaa tiɲaa, i ye muŋ kuu le ke, ka a je ko i ye luwaa tiɲaa le? I was told that the president was very upset by the message on the T-shirts, and that was a serious crime. I ye ɲiŋ ne fo n ɲe ko, kumakaŋolu meŋ be safeeriŋ wo T-shirt dondikoolu bala, wo keta presidentoo ye niikuyaa baa le ti. Wo daliiloo le ye a saabu, i wulita naŋ puru ka na m muta. What was the crime? Was it the message or the fact that the president was upset? Muŋ ne keta kuwo ti miŋ ye a loŋ ko wo le maŋ beteyaa ali la wo dookuwo to? Fo kumakaŋolu miŋ i be miŋ kii kaŋ moolu kaŋ, walla fo i ye presidentoo le ɲiŋ, a maŋ kontaani wo kuwo la, wo le ye a tinna i ko i ye a tooɲee le? I would say the president being upset, particularly by the message, and that's a theme that I experienced even in prison. Some prison officials telling me, "Why did you make the president angry?" Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ jiki le nuŋ ko, n na wo kumakaŋo meŋ be safeeriŋ wo T-shirtoolu bala, wo kumakaŋolu, wo le keta presidentoo ye niikuyaa ti. Kaatu n naata wo jeeroo ke hani m be kasoo la tumoo meŋ, wo kasoo la dookuulaalu ka naa i ka a fo n ɲe ko muŋ ne na i ye presidentoo kamfandi. Doctor Janneh, let's be on the same level. Okay. Ko Doctor Janneh, it was criminal to make the president angry? Are we serious? Fo ɲiŋ luwaa ye a bayi le ka a je ko ka presidentoo kamfandi? Well, I know normally even those words, putting out "End dictatorship now," as someone who believed in freedom of expression, no one should be prosecuted for that. But their concern was that I made the president angry. Kaatu nte ŋa a je le ko kumakaŋolu mennu fota wo ɲaa, mennu be wo T-shirtoo bala, ali ŋa tajiree mararoo kumfaa saayiŋ. Wo mu kuma le ti niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa kalimoo la taraŋ famburoo be looriŋ, wo maŋ ɲaŋ na ke la tana ti. Bari bituŋ itelu ye wo le muta ko ŋa presidentoo kamfandi le, wo daliiloo le ye a saabu. Well, that is interesting. But, which is why I never expected to be charged with treason. Wo le ye a kendi, n maŋ ɲiŋ jiki nuŋ ko i be nte tuumi la ko ŋa jamfaa jawoo le ke walla bankoo kaŋ kuu kuruŋ jawoo. You took it lightly after all because you thought this cannot be a serious anything for that matter. Bari ite faŋo ye a taa ɲaameŋ, i maŋ a ke feŋ ti, ka a je ko ɲiŋ kuwolu ɲiŋ a si jawuyaa noo faŋ. Yes, that's why I engaged in lots of back and forth during that initial arrest, even refusing to indicate anything about tribe or to refuse to put nationality, just Gambian US, because I took it lightly, not lightly, but I didn't think it was at the level of treason. Wo le ye a tinna ŋa kuwolu taa wo ɲaa, kaatu hani kuwolu ɲinnu kono, n maŋ sii fatanfansi ki jee, n maŋ kaŋ sii la kaŋ kuma fo jee. Wo le ye a tinna n maŋ a taa fanaŋ ko kuu sooneeyaariŋ walla kundiŋ ne mu de. Bari bituŋ fanaŋ, n maŋ a futandi tembe to meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko i ye nte tuumi kuu le la ko ŋa mansa le kajafi. You raise an interesting issue here, the issue of tribe. When you were arrested, were you asked what tribe you belong to? Ko i ye kuma fanaŋ fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲaaboo warata. Comme ɲiŋ sii fatanfansoo, kabiriŋ i ye i muta fo i ye i ɲininkaa le comme fo i mu sii jumaa le ti? Yes, I was asked, and when I didn't give any answer, they decided they were going to put Mandinka, and I insisted that if they put Mandinka, I was not going to sign the document, and I believe it was left blank. Haa, biriŋ i ye n muta, i ye n ɲininkaa, n maŋ soŋ kuma fo la, biriŋ n maŋ kuma fo, n be deeriŋ. Itelu ye ɲiŋ ne fo ko wo to saayiŋ i be Mandinka le safee la jee ko nte mu wo siyo le ti. N ko i ye, niŋ ali ye a safee, n te a sign la. Bituŋ wo daliiloo le ye a saabu, i naata kayitoo bula jee wo ɲaa, a be wo temboo meŋ to wo ɲaa, i maŋ naa feŋ ke jee, i maŋ naa sii safee jee. And they would not have been satisfied that you are just Gambian and that the tribe you belong to did not matter at all. Anduŋ wo te itolu seewondi la ko ite a maŋ ke komi hani i mu Mandinkoo le ti faŋ. Ko bari i mu Gambiya diŋo le ti. Wo le ye a tinna ko hani sii fatanfansoo faŋ maŋ jari wo dulaa to faŋ. Yes, they insisted on me identifying which tribe I belong to, and ultimately I did not, but it took a while. Haa, wo le la nte fanaŋ balanta ɲiŋ dinkiraa la ka a fo n mu ɲiŋ sii kaari le ti. Aduŋ kuwolu tententa naŋ wo le ɲaama, anduŋ wo naata waati taa le. Well, just to digress a little bit, in some progressive African societies, the classification as to tribe is even expunged, is now banned in all public documents. Would you advocate for something like that in Gambia? Just a digression. N ko comme niŋ i ye a jiibee bantala bankoolu to, banku doolu to faŋ, comme ɲiŋ sii fatanfansi kuwolu, itolu ye wo kuwo bayi le. Fo ite niŋ ite be wo kuwo, i la dookuwolu taamandi la, i be wo kuwolu ke la jee le, i be sii fatanfansoo daa bula la a kono le baŋ? I would recommend that because it's sometimes problematic. If I identified myself as Mandinka, my brother, same father, would probably identify himself as Pular, because my father belongs to a tribe that's almost non-existent here. So I think we should just do away with tribe and focus on some national identity. Gambian, that's all. Haa, ŋa a miira a keta a ɲiiɲaata wo le ɲaama ko sii kuwolu ɲanta wolu landi la le, anduŋ ɲanta wo bayi la le. Kaatu niŋ nte ko misaali kamma n ko n mu Mandinka le ti, n niŋ meŋ bota lasiri kiliŋo to, n baadiŋo yele kiliŋo, niŋ wo ye a fo ko ate bota sii doo le to, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo siyo, wolu maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. A bi naa ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko laaɲaa te tara la a la. Wo le la nte fanaŋ ŋa a muta wo ɲaa. Aduŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta feeroo ke la le puru ka wo loo dulaa ke wo la ɲiŋ bankoo kaŋ. And Jammeh exploited tribal divisions to maintain his grip on power. Aduŋ Jammeh bulata wo sii fatanfansi siloolu le nooma puru ka a la semboo bambandi mararoo la karoo la. And precisely the reason why I put this on the record, because tribalism is one of the problems that has afflicted many African societies, and it is something we have to get rid of in order to progress in this world. Ko wo le ye a tinna ate faŋo ye ɲiŋ je le ko a jarita le ka a bula recordoo kono ka a je ko hani n na bankoo kaŋ niŋ i ye a jiibee saayiŋ saayiŋ n be temboo miŋ to, sii fatanfansoo mu problemoo le ti. Anduŋ ɲanta wo kuwo bayi la le ka a bondi n kono, i si a je ŋa ɲaatotaa soto. But we would come back to this particular issue, because we could see that in your statement it has popped up in two different areas. So tell us more about when you were arrested, what happened? A fo moolu ye kabiriŋ i ye i muta, muŋ ne naata ke i la? When I was arrested, I was taken to the PIU, Police Intervention Unit headquarters at Kanifing. Biriŋ i ye n muta, I ye n samba PIU la koridaa baa le to, Police Intervention Unit, i la wo koridaa baa meŋ be Kanifing, i ye n samba jee le. Did they explain to you why they had to take you to the PIU? A saata i le ka a fo i ye ko muŋ ne ye a tinna itolu ɲanta i samba la wo dulaa to, PIU unit? They told me a panel had been set up during the search for, you know, the T-shirts and things associated with it, and that I was going to the PIU to meet the panel. I ye a fo n ɲe ko, i ye alifaa kafu le sindi, i ka a fo meŋ ye panel, meŋ ye a loŋ ko wo daliiloo le ye a saabu biriŋ i ye kisikisiroolu ke wo dondikoolu la kuwolu la karoo la, saayiŋ wo le naa i ko i ye n samba PIU puru n si loo wo paneloo ɲaatiliŋo la, n niŋ i ye diyaamu. Did you tell them that the PIU had no business in dealing with that issue? It's a police intervention force to deal with riots and so forth and has nothing to do with distribution of T-shirts? Silaŋ fo ite ye ɲiŋ kumoo fo i ye le ka a je ko PIU itolu maŋ ɲaŋ na i daa bula la a kuwo kono. Niŋ minnu be i daa bula la a kono, wolu loŋ poliisoolu ti. Ka a je ko i ye ɲiŋ T-shirtolu miŋ janjandi, a si ke noo poliisoolu le ɲanta i komandi la ka i ɲininkaa a la kuwo la. I assumed as professionals they ought to know that better. Ŋa ɲiŋ muta ko wayri itelu fanaalu mu lonnaalu le ti, itelu ɲanta wo loŋ na le kendeke. Well, we have seen that during those days, a lot of institutions assumed new responsibilities that were completely out of line with the rules that established them, like NIA doing police work, drug squad doing espionage, and even the military being involved in basic arrests. Bari i faŋo si a je ko wo waatoo, dookuu bundaalu tolu wo maŋ tara nuŋ a ɲaama, i buka luwaa samba, i ɲanta i la dookuwo samba la ɲaameŋ. I ka a je le dookuu bundaa miŋ maŋ ke a la dookuwo ti, ate ka a daa bula wo to. Poliisoolu si militeeri dookuwo ke, walla militeeroo faŋo si i daa bula poliisi dookuwo. Wo waatoo wo le be keriŋ nuŋ. It looks like this was an aberration, well, getting the PIU involved in activities that were certainly not its traditional or its core responsibilities according to the instruments that established them. Ntolu ye a je wo ɲaama ko hani a maŋ ke itolu ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ itolu maŋ a je feŋ ti faŋ, walla hani PIU ka i daa dundi kuwolu meŋ ye a loŋ ko itolu le maŋ ɲaŋ na a taamandi la. Yes, just like the NIA being involved in settling civil disputes, could be over debts or non-payment of a debt. People at the time resorted to the NIA. The PIU essentially doing the same thing is an example of what you've just mentioned. Wo lemu tooɲaa la, kaatu a mulunta le faŋ wo tumoo, ko dookuu bundaa meŋ be ko NIA, i ye i daa bula kuwolu to mennu ye maŋ ke i la siloo ti ko ka a fo julujoobaliyaa kuuɲaalu, i ka i daa bula wolu to, hani PIU faŋo fanaŋ, i ka i daa bula wo kuu fasoŋolu to le mennu ye a loŋ ko a maŋ ke i la dookuu ti, ka julu kaniŋolu aniŋ wo kuu koteŋolu. So you went along, you went to meet this panel. Could you tell us who were these panelists and which institutions they belonged to, which parts of the security services they belonged to? Silaŋ, ite continueta wo le ɲaama, ka taa danku ɲiŋ kafoolu la i miŋ londi. Anduŋ ite maŋ a loŋ, fo i si a fo noo moolu ye i bota bundaa jumaa, dookuu bundaa jumaa to, walla i bota naa kanto kantadaa bundaa jumaa to? I know they were all from the police force. You had Mamadou Ba. Ŋa a loŋ ko i bee bota na police bundaa la, kaatu moo bi jee i ka a fo meŋ ye Mamadou Ba. Bakeba Suso. Bakeba Suso. Ismaila Mendy. Ismaila Mendy. Usman Top. Usman Top. Suleiman Gueye. Suleiman Gueye. And one guy, one Sallah guy. Aniŋ moo kiliŋ bi jee a konto mu Salla le ti. And Famara Wasa Toure. Aniŋ Famara Wasa Toure. And they were not wearing uniforms and they used a civilian vehicle to take me from my office, and that was my major concern when I first arrived at the PIU, that I may be missing without trace. Aduŋ ɲiŋ moolu maŋ uniform duŋ. Anduŋ fanaŋ, i niŋ motoo meŋ faŋo naata, civilian motoo lem, i ye m bondi n na ofisoo to ka n samba. Wo le faŋo naata n dewuŋ, ko a si ke noo nte la kuwo ye fili, moolu te a loŋ na m be daameŋ, i te a loŋ na m be tembedaa jumaalu to. Was that something that used to happen in this country at that time? Missing without trace? Fo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka ke nuŋ n na bankoo kono jaŋ, moo ye a loŋ ko moo ye yeemaŋ, anduŋ sila ti jee i si a maarii ɲini noo, ka a je ko i ye a loŋ a be daamiŋ? Yes, that was the case and frequently reported in local newspapers, particularly Foroyaa. Haa, wo le be keriŋ nuŋ wo tumoo. Kaatu wo tumoo janniŋ jaŋ a kibaaroolu si finti. Aduŋ kibaari kayitoo meŋ faŋo ka tariyaa wo kibaaroolu fintindi la, i ka a fo le Foroyaa kibaari kayitoo. So what happened when you first met the panel? Silaŋ muŋ ne keta kabiriŋ i futata i niŋ ɲiŋ kafoolu benta? They asked whether I was behind the printing and distribution of the T-shirts, and I confirmed that to them. I ye n ɲininkaa foloo ko, wo T-shirtoolu ka i dadaa niŋ ka safeeroolu ke i bala, fo nte le duŋ mu moo ti meŋ be wo kooma baŋ? Ŋa a soŋ, ŋa a tooɲaayandi, n ko i ye haa. They also asked if anyone else was involved, and I said no, I was the only one involved in the act. I ye n ɲininkaa fo, nte niŋ moo doo le fanaŋ be dendiŋ ka wo dookuwo taamandi baŋ? N ko i ye hani de, n niŋ moo wo moo maŋ deŋ a la, nte kiliŋo le be a kuwo ɲiŋ dookuwo kono. And while I was there, they rounded up some folks from the street who may have been wearing the T-shirt, beat them mercilessly and brought them in. Anduŋ waatoo kono n bi jee tumoo meŋ na, i ye moo doolu muta siloo kaŋ mennu ye a loŋ ko wo T-shirtoolu le be dundiŋ wolu la. I ye i muta, i ye i buutee buuteeri dimindiŋ, i ye i naati, ka i naati wo dinkiraa to jee. How do you know that they were beaten? Ite ye a loŋ ɲaadi le ko wolu ye i lipa nuŋ ne? Well, other than what transpired before they came to the PIU. Well, woto kuwolu taamata ɲaamiŋ janniŋ fo i be wolu naati la PIU. One of them was asked to tell them who gave him the T-shirt, and he said he didn't know because someone just threw it at him. I ye kiliŋ ɲininkaa i kono ko, a ye wo T-shirtoo soto ɲaadi le, walla jumaa le ye a dii a la. A maarii ko a maŋ a loŋ de, kaatu moo le ye wo cika a ye a fayi a kaŋ. But when he was taken next door, Bari biriŋ i ye a samba bundoo kono, and I could hear, you know, the beatings, he came back and told them I was the one who gave him the T-shirts. Aduŋ nte faŋo be daameŋ wo tumoo, ŋa a moyi i be a maarii buutee kaŋ, wo le naa biriŋ i ye a murundi naŋ koteke, a maarii ko nte le ŋa T-shirtoo ɲiŋ dii a la. Essentially, he was tortured to confess. A ka munta ko i ye a tajirintaɲaa le puru i si a je ko a ye a fo. Yes. Yes. Even though I admitted to distributing all of them. Aduŋ soŋo keta ko nte le ka i ye i bee janjandi. Do you know who took him to the place where he was tortured? I ye a loŋ ne jumaa le ye a samba dulaa ɲiŋ to wo buŋ kono i ye a lipa daamiŋ? Well, three people were doing most of it. Bakeba Suso, Mamadou Ba, and Famara Wasa Toure. Moo saba le be wo liparoo la nuŋ kendeke. Bakeba Suso, Famara Wasa Toure, aniŋ sabanjaŋo to duŋ? Sabanjaŋo, Mamadou Ba. Mamadou Ba. In essence, these three people were involved in torture. A ka munta ko ɲiŋ moo sabaalu ye i daa bula liparoo kuwo to. Yes. That's a serious allegation. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tuumiri jawubaa lemu de. Yes, because the guy had never seen me before, never heard of me, and he indicated that. But after he was taken to the next room, I could hear the beatings. He came back and pointed at me. Haa, a be wo ɲaa le. Kaatu wo kendiŋo maŋ nte loŋ, a nene maŋ n je, ka a faŋo ye a fo ɲaameŋ foloo to. Bari biriŋ i ye a muta, i ye a samba wo bundoo kono, nte faŋo ye liparoolu moyi. Biriŋ i ye a murundi naŋ, a ye nte le coodi ko nte le ŋa wo dii a la. Apart from hearing him scream during the beating, did you see anything on him which suggests that he was also tortured? Niŋ a bota kumboo kaŋo, ite ye miŋ moyi a be kumboo kaŋ, kabiriŋ i be a lipa kaŋ. Kabiriŋ a funtita nene kaŋ, i ye feŋ je a bala le miŋ ye a tandi la ko tooɲaa tooɲaa i ye ɲiŋ lipa le? Just he looked very tired. I didn't see any injuries, but he looked very tired. N maŋ barama je a bala de, bari niŋ i ye a juubee, i faŋo ka a loŋ ne ko ɲiŋ be daameŋ a be bataariŋ baake le. Thank you very much for that. And after this evidence emerged, what happened? Kabiriŋ ɲiŋ seedeyaaroo ɲiŋ funtita naŋ, muŋ ne naata ke? They decided to take me back to my office to gather more evidence. Ɲiŋ muta bituŋ ko i se murundi n na ofisoo to, i ye taa ka jee juubee kuteke ka a wisitee fo itelu si seedeyaa kuu koteŋolu fanaalu soto nte la kuwolu kamma. And they insisted on only the plain clothes, four of them going with me in the unmarked car. Anduŋ, i ye ɲiŋ ne londi ko moo naani, nte niŋ wolu le bi taa ɲoo la itelu kono. Anduŋ m bi taa motoo meŋ na fanaŋ, a be ke la moto le ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke police moto ti, moto kenseŋo le mu teŋ doroŋ. Which of your accomplices, oh, well, maybe that's not the right word, which of your co-accused was tortured at this time? I ye mooɲoo jumaa le lipa nuŋ wo waatoo, niŋ m be nuŋ kuwolu ke kaŋ nuŋ? No one, none. Hani, moo te wolu kono. My knowledge. N na londoo to. The person who was tortured, what was his name? Wo moo duŋ i ye miŋ lipa wo to, wo tondi? I don't recall his name, but he was used as a state witness. N hakkiloo bota a too la le. Bari kiitoo kono i naata ate le taa ka a ke mansakundaa la seedoo ti. You would be able to get that name from the trial record. Yes. So, and then what happened after the officers suggested to you that they would go? It's only the plainclothes guys would go with you? What happened afterwards? Silaŋ muŋ ne naata ke, kabiriŋ i naata a je ko ɲiŋ officersolu miŋ ye a loŋ ko i te uniformoo duŋ na, i niŋ wolu le ɲanta taa la i la office to, muŋ ne naata ke? I cooperated with them and thought about ways to make sure the public knew I was under arrest by the state. N sonta, n niŋ i taa ɲoo la, niŋ ka kuwolu ke ɲoo la, bari ŋa a je ko a si ke ko, n si a yitandi jamaa moolu la, puru jamaa moolu ye a loŋ ko, bankoo la buloo le faŋo ye nte muta. Fortunately, they took me by the US Embassy. Anduŋ muŋ ne naata ke kuu ɲimmaa ti, i ye n tambindi niŋ Amerika la embassy maafaŋo le la. I asked them to stop at the petrol station by the traffic light so I can buy water, because I was very thirsty and I didn't have anything to drink all day. Ŋa ɲiŋ fo i ye puru i se loo traffic lights la wo dandaŋo la jee, kaatu m be lafi la jiyo saŋ na jee puru m be miŋ na, kaatu tiloo muumewo bee kono m maŋ miŋ. When they stopped and the person to my left went to the petrol station to buy water. Biriŋ i loota jee, meŋ be siiriŋ m marakaroo la, a jiita puru ka taa jiyo saŋ naŋ wo esanseeroo bala jee. Also gave some money to another person to get some food as well. Ŋa kodoo dii moo doo fanaŋ na puru wo fanaŋ si taa ka domoroo saŋ naŋ. Once the two left, I bolted for the US Embassy. Biriŋ wo moo fuloolu jiita doroŋ, n fanaŋ ŋa n faŋ fayi, n niŋ n boroo wulita ka taa America Embassy wo kaŋ. They followed me screaming, "Sache, Sache." I bulata n nooma, i be wuuri kaŋ ko nte mu suŋo le ti, suŋo fele, suŋo fele. How were you dressed at this time? I be muŋ feŋ sifaa le duŋ wo waatoo? I had on a suit and, you know, dress shoes. Wo tumoo, ŋa suutoo le duŋ aniŋ fintiraŋ samatoolu. That must have been an interesting sight. A thief in suits and dress shoes being chased in the middle of Kairaba Avenue. Ɲaaboo warata ka. Of course, I also had to keep saying "Sache" to confuse folks, but they outran me and caught me a few meters before the embassy gate. N fanaŋ be wuuri kaŋ ne wo tumoo de, n fanaŋ be a fo kaŋ suŋo, suŋo, suŋo. Bari bituŋ moolu le mu mennu ye a loŋ ko itelu le naata tariyaa nte ti. Janniŋ m be futa la embassy bundaa la fo m be duŋ na, i ye m muta. I was caught by Mamadou Ba. Mamadou Ba, wo le ye m muta. And he explained that if I had made it into the embassy, they would have gone there to apply for asylum too. A ko i ye ɲiŋ ne koyindi n ma ko, niŋ a tara nte dunta nuŋ embassy o ɲiŋ kono, itelu faŋolu muumewolu bee be duŋ na n nooma le puru i ye taa safeeroo ke jee, fo Amerika si taa ka yamfa i ye puru i si taa sii Amerika. Why would they do that? Muŋ ne itelu ɲanta wo ke la? Because I believe they expected to face Jammeh's wrath, that he would be convinced that I must have paid them to be able to escape and get into the US Embassy, but they knew it was not going to be any legal process. I ye ɲiŋ ne sobi ko, niŋ nte kanatee ma nuŋ n dunta embassy o ɲiŋ kono, Jammeh la kamfaa, niŋ a bi naa meŋ laa la i kaŋ, wo daliiloo ye a saabu itelu fanaalu be duŋ na nuŋ i ye feeroo ɲiniŋ puru i fanaalu si kana noo ɲaamiŋ. Kaatu i be ɲiŋ ne miira la ko, ŋa i joo kodoo le la, puru nte si kana noo ɲaamiŋ ŋa taa. Wo daliiloo le ye a saabu i fanaalu ye wo fo puru ɲiŋ kamma la, niŋ nte dunta nuŋ, niŋ n kanata nuŋ doroŋ itelu fanaalu be bula la n nooma le, i ye taa daaniroo la fo i si yamfa i fanaalu ye, itelu fanaalu ye tanka. That would have meant 15 years in Jammeh's five-star hotel. Woto wo be ke la comme niŋ a ye i muta nuŋ, i be sanji 15 soto la kasoo kono. Or worse. Fo five star. Or worse. Walla meŋ jawuyaata wo ti faŋ. So they rearrested you, and then what happened afterwards? I naata i muta koteke. Wo koolaa muŋ ne naata ke? They rearrested me, but I was glad that at least I knew the U.S. Embassy cameras would have caught the action. And also some members of the public clearly recognized the security officers, including my cousin who was around. Haa, bari meŋ ye n seewoo, i ye n muta ɲaa wo ɲaandiŋ, ŋa a loŋ ko America Embassy wo ɲaatiliŋo la, kameralu bi jee mennu be tilindiŋ siloo la, anduŋ kuwo meŋ bee keta jee, wo kameralu be n taa la le. Anduŋ wolu be meŋ taa la jee, konotonkoolu be a je la le. Aduŋ wo fanaŋ koolaa, moolu mennu bee be banta jee, wolu fanaalu ye a je le meŋ keta. Aduŋ wolu kono, n sanawo be kono jee, n sanawo konoto, meŋ ye a loŋ ko, wolu bee ye a je le meŋ keta, woto i be a loŋ na le meŋ be keriŋ. I was taken back to the PIU, and with the next trip, I was handcuffed, and they had a truckload of PIU following us. Yoo, bituŋ i ye n murundi PIU. Bari sila koteŋo biriŋ n be finti la, i ye ceenoo bula n buloolu la, aduŋ moto faa muumewo ɲiŋ moto baa, i ye wo le fandi puru mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ nte ɲanta taa la ɲoo la. All that to escort you to your office? Naa, a ka munta ko wo moolu bee miŋ be i dandaŋ kaŋ, ka i dandaŋ doroŋ puru i la office to. Yes, they surrounded the office, armed with, I don't know what kind of guns they had. Haa, niŋ i taata ɲoo la, i ye ofisoo ɲiŋ muumewo bee muru le i ye a beŋ. Anduŋ wo tumoo jooraŋolu be i bulu, mennu ye a loŋ ko kidi fasoŋolu mennu be i bulu, i niŋ wo kidoolu le taata. And did they eventually search your office? Sila i la ofisoo i naata a wisitee le baŋ? They did. They found two T-shirts and collected almost all of my books, political science books, book on Deyda Hydara, and customer records. They gathered as much as they can from there. They just took everything. Haa, biriŋ i ye jee wisitee, i ye T-shirt fula tara jee, aniŋ n na bukoolu, n na kitaaboolu mennu ye a loŋ ko political londoo la kitaaboolu le mu wolu ti. Yoo, aduŋ fanaŋ, ŋa safeeroolu mennu ke Deyda Hydara la kuwolu to, i ye wolu fanaalu tara jee, i ye wolu bee le muta, n na kitaaboolu, n na office kono jooraŋolu, i ye i bee le koo ɲoo la, niŋ i taata ɲoo la, i ye wolu samba. Did they produce a search warrant? I ye kayitoo tandi le ko itolu ɲanta i la ofisoo ɲiŋ wisitee la le? Well, wo ye nte faŋo jaakali le, kaatu nte faŋo la karandiroo to. Go ahead. Angale kaŋo. It's all right. I was amazed, because from my teaching, you know, I was teaching students about search and seizure warrants and tainted evidence. And to see these guys just come break my door and go in, I said, "Well, my lawyer will have a good time dealing with this case," but I remembered it's a dictatorship, so nothing would come out of it. Saayiŋ, meŋ keta nte faŋo ye jaakali kuwo ti, n na karandiroo kono, n ka karandiroo ke kuwolu doolu la mennu ye a loŋ ko wolu le tilinta wo to, ka dinkiraalu tee, ka duŋ, ka wisiteeroolu ke, aniŋ ka kuwolu taamandi jee. Yoo, bari biriŋ n naata a je, itelu faŋolu naata wo le ke nte la. Bari bituŋ ŋa a juubee wo tumoo tajiree mararoo le be keriŋ. So n naata a je ko ɲiŋ kuu te bo la kuwo ɲiŋ to, wayri wo le be keriŋ, wo le tiloo be keriŋ wo tumoo bankoo kaŋ. So I take it no search warrant was produced. Ko woto m be a taa la ko i maŋ search warrant tandi i la ka a je ko i ɲanta i la ofisoo wisitee la le. No search warrant, and when I mentioned the fact that within 72 hours they'd have to charge me or release me, another guy, well, Bakeba Suso told me, "Well, we can keep you for 72 hours and nothing would come out of it." Then I gave up on the legal stuff. 72 what? For 72 days. And nothing would come out of it? Yeah, nothing would come out of it. Biriŋ ŋa wo kumoolu fo search warrant kuwo, aniŋ n naata a fo i ye ko, well, Luwaa ye ɲiŋ ne fo de ko tili 3 n na motoo maŋ ɲaŋ tambi la wo la. Bari Bakebaa Suusoo naata n jaabi meŋ na, wo le mu ntelu be i muta la le hani tili 72, n si i muta noo wo wuccewo faŋ kono le, aduŋ feŋ feŋ te bo la jee. He was essentially confirming to you that they can violate the law with impunity. A ka munta ko ate faŋo be a kuwo sendeyaandi kaŋ ite ye, ka a tandi i la ko itolu faŋo hani luwaa ɲiŋ, i si luwaa tiɲaa noo miŋ diyaata i ye, i ye wo taamandi kaŋ. Aduŋ kuu te bo la jee. Aduŋ kuu te bo la jee. Yes, and during their so-called panel sessions, they would tell me, "If you don't cooperate, we'll hand you over to another group that will deal with you." Aduŋ hani waatoo meŋ wo paneloo moolu, wo le mu kafoo ti, i ye mennu bendi, i be ɲininkaa kaŋ tumoo meŋ na, i ka ɲiŋ ne fo n ɲeŋ ko niŋ i maŋ soŋ ntolu ma, n be i cika la, n be i dii la kafu la jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be kuu kele la, meŋ ye a loŋ ko a te ke la kuu ɲimmaa ti. Do you believe you were being threatened with torture? Silaŋ kabiriŋ i ye wo kumoo fo i ye, i laata muŋ ne la i faŋ fee ka a je ko fo i ye i silandi le baŋ? I believe they were talking about the so-called junglers, that if I don't cooperate, those guys would torture me and worse could happen. N laata a la ko, i be meŋ bee fo kaŋ wo ɲaa, wo jonglasoolu mennu ye a loŋ ko i be jikiriŋ i la, i be wolu le la kumoo fo kaŋ wo ɲaa, wayiri wolu, niŋ i ye n dii wolu la, wolu tajireeyaa fasoŋo bee i ka a ke moolu la le. Aduŋ a si ke noo faŋ meŋ jawuyaata tajireeyaa ti, wo si ke noo nte la le. When they searched your premises and collected materials, did they make a list, an inventory of the material taken? Silaŋ kabiriŋ i ye i la ɲiŋ ofisoo ɲiŋ wisite, fo i ye feŋolu taa jee, i ye feŋolu safee jee le, i ye miŋ bondi i la ofisoo kono, ka a tandi i la ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ŋa wo le bondi i la ofisoo kono? I never saw their list. I created my own list. N nene maŋ itelu la listoo je, kayitoo ka a safee ko i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne bondi jaŋ de. Bari nte ŋa n fansuŋ taa dadaa le. Well, since they did not produce or you did not see their list, I would imagine you did not sign an inventory provided by them. Ko woto nte be a je la ko, bo itolu maŋ wo tandi i la ka a je ko i la feŋolu ŋa miŋ bondi i la ofisoo kono, ɲiŋ niŋ ɲiŋ noŋ, puru i ye a sign, woto m be a je la ko woto itolu maŋ wo ke, i maŋ a sign. Yes, I didn't sign anything. Haa, tooɲaa, m maŋ feŋ sign de. And they took you back before the panel, correct? I naata i murundi wo kafoo to, paneloo ɲiŋ to. Yes. In the end, did the panel get anything from you? Silaŋ wo koolaa, paneloo ɲiŋ Other than your admission that you distributed the T-shirts? Paneloo ɲiŋ, itolu lafita miŋ moyi la, i suulata ka miŋ soto i bulu, niŋ a bota ɲiŋ T-shirt talaŋ-talaŋolu ti, i ye a soto le baŋ? No, and they resorted to coming up with names for me to confirm or deny involvement. Haa, i maŋ kuu soto m bulu. Bituŋ i naata labaŋ muŋ ne ke la, i ka toolu le fo nte ye, puru ŋa soŋ ko wolu fanaalu daa be kuwo ɲiŋ kono le, bari hani wo faŋo, m maŋ soŋ i la kumakaŋolu la. Which names did they offer? Itolu too jamaalu le dii ite la? Halifa Sallah. Halifa Sallah. Njogu Bah. Njogu Bah. Malafi Jarju. Malafi Jarju. I don't recall all the names, but at least five or so. Huh? Yeah, George Christensen. George Christensen fanaŋ daa be jee. He was my good friend. I ye wo fanaŋ too fo le, kaatu wo mu n teeri kende baa le ti nuŋ wo tumoo. Late Sirif Mustapha Dibba. Yes. Niŋ taalaa Sirif Mustapha Dibba, haa, i ko wo fanaŋ daa be jee le, i ye wo fanaŋ too fo le. O.J. Jallow, former minister. Yes. Niŋ O.J. Jallow meŋ nene keta minista ti, i ye wo fanaŋ too fo. But at the end of that interview, what happened? Wo interview koolaa, muŋ ne naata naa ke? They seized one of my cars and then drove me in the vehicle toward the airport. I ye n na motoolu kono kiliŋ diyaaku, i ye a taa. I ye n bulandi wo le kono, i ye n samba hani fo kuluntiilaa jiidulaa to, i ye n samba wo to wo tumoo. Seeing that you were going to the airport, what was in your mind? Kabiriŋ i ye a je ko ite be itolu bulu, anduŋ i ye i ɲaatiliŋ ka taa airport to, muŋ ne be nuŋ i la sondomoo to, muŋ ne be taama kaŋ nuŋ i la sondomoo to, ko muŋ ne be ke la i la? Well, for some reason, I thought I was going to be deported. Maybe the U.S. Embassy got involved and they just want to deport me. Expel. Ŋa meŋ miira nuŋ wo tumoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be n fintindi la bankoo kaŋ ne diyaakuyaa. Kaatu n hakiloo taata ɲiŋ kaŋ, a si ke noo America Embassy wo ye i daa bula kuwo ɲiŋ kono le, nte la kuwo la karoo la, wo daliiloo le ye a saabu, i lafita puru ka n fintindi bankoo kaŋ ŋa taa. Tell us what happened when you arrived at the airport and which part of the airport you were taken to. Silaŋ a fo moolu ye, kabiriŋ i futata airport o, muŋ ne keta i la, anduŋ airport jumaa, i ye i samba airport jumaa le to? We went past the new airport terminal and headed to the old, seemingly unused building. Biriŋ m be taa kaŋ, n taata le hani fo n futata airport kutoo ɲiŋ to de, kuluntiilaa jiidulaa kutoo ɲiŋ to. Bari n naata a je i tambita wo to la le, i ye n samba konoto ka taa dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko, wo le mu kuluntiilaa jiidulaa foloo la buŋolu ti, meŋ ye a loŋ ko wo tumoo, dookuu buka ke wo to. That's when I got worried. You said seemingly unused. Ko, i ye a fo jaŋ ko, wo mu buŋo le ti meŋ ye a loŋ ko moo buka Wo tembo dookuu buka ke jee. Dookuu buka ke jee. How do you translate seemingly? A be ko, a mulunta ko, a be ko. A mulunta le ko i buka use noo. Okay. Why did you use those words? Seemingly unused part of the, seemingly unused building in the airport. Ka a fo ko, a ka munta le ko dookuu buka tara wo, buka ke wo buŋo to. Muŋ na ne ka wo kumakaŋolu taa? Because it looked run down from the outside, and I was not aware of it being used for any purpose. Kaatu niŋ i ye buŋo ɲiŋ juubee, a be le ko dinkiraa meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata hani banta la niŋ i ye a juubee, a la kuwolu sayita kooma baake, wo le ye ŋa ɲiŋ muta ko jaŋ de, tembedaa meŋ to dookuu buka ke jee. And what happened when you arrived inside there? Silaŋ muŋ ne naata ke kabiriŋ ali dunta bumbaa kono? When I arrived, I realized there was an actual, you know, police station in that building and three or four cells. Biriŋ n futata jee, muŋ ne naata n tereŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko yaara police station koridaa muumewo le be wo buŋo kono. Aduŋ cell buŋ saba be jee, minnu ye a loŋ ko wolu be wo stationo to jee le. And I was taken into one of them. I ye n dundi cell kiliŋo ɲiŋ kono mennu be jee. At this stage, were you told which particular offense you committed? Wo waatoolu kono kabiriŋ ali futata jee, i ye a saata i ye le, ite faŋ i ye muŋ kuu le ke, ka a je ko i ye luwaa le tiɲaa? I know they said you had offended the president. Ŋa a loŋ ne i ye a fo i ye le ko i ye president le kamfandi. But did they tell you which particular offense in the statute books you committed? I know that offending Yahya Jammeh is not in the statute books. Comme na luwaa bukoolu to, buku jumaa ite ye Yahya Jammeh tooɲi daamiŋ? They did not, and that's why I thought within 72 hours they may release me if there is no formal charge, because I didn't think distributing, you know, T-shirts, you know, there'd be anything in the criminal code relating to that. Wo tumoo, ŋa ɲiŋ miira ko, wo to, hakkiloo ye ɲiŋ muta ko a si ke noo, janniŋ tili 3 walla tili 3 koolaa i be n bula la le. Kaatu na bankoo luwaalu niŋ saritoolu to, ka T-shirtoolu, dondikoolu, ka wolu janjandi doroŋ, luwaa maŋ tara bankoo kaŋ meŋ balanta wo la, wo le n fanaŋ na hakkiloo, n na miiraroo taata wolu kaŋ. At this stage, were you informed that you had a right to a lawyer? Wo waatoolu kono fanaŋ, i ye a fo i ye le ko, i ye ɲantoo soto le pour ka lawyer taa? No, but I insisted on seeing a lawyer, a family member, or the U.S. consul, and all requests were rejected. Hani, i maŋ wo fo n ye, bari nte fanaŋ bambanta daameŋ, wo le mu ko, n lafita le ŋa lawyer je, walla n na dimbaayaalu kono ŋa moo je jee, walla n si moo je meŋ ye a loŋ ko a bota America embassy wo la bundaa la, fo n niŋ wolu si ɲoo je, n niŋ i ye ɲoo moyi. Bari itelu balanta nte la wo kanindiroolu bee la le, i maŋ soŋ. So they disregarded all these rights and they put you in a cell. Silaŋ i la wo ɲantoolu bee, i ye wolu bee bayi, ka naa i cika ka i bula seeloo kono. Yes, in fact, Ba Kebba Suso mentioned that they didn't want anyone to mess up their investigation. Tooɲaa, aduŋ Ba Kebba Suso faŋo ye ɲiŋ ne fo ko, itelu be kisikisiroo meŋ na, i maŋ lafi moo doo ye a daa bula jee meŋ si taa kuwolu faliŋ. Could you tell us the conditions in this cell you were put in? Silaŋ wo seeloolu i ye i bula miŋ kono, wo seeloo keɲaa fo moolu ye. The cell was almost all covered with urine, very poor ventilation, and packed with mosquitoes. Wo seeloo kono, sumunaalu le be bondiŋ jee, aduŋ foɲo dundulaa faŋo meŋ a te jee, wo koolaa, suusuulaalu la koridaa baa le be jee. And I was given a plastic bottle to use for urination. Anduŋ i naata plastic kaboo le dii n na puru n si kariŋ jala muta wo kono. There was an old, I think it was a mat. Anduŋ basa kotoo fanaŋ bi jee. I was allowed only once a day to go use the toilet. Anduŋ tili wo tili siiɲaa kiliŋ doroŋ ne mu itelu ka nte bula puru ŋa taa kamoo to. But that didn't include taking a bath. Bari kuwo faŋ daa ti jee de, kuwo maŋ tara wolu kono. For how long were you detained in that cell? Sila i tarata wo seloo kono fo wuuti jelu? I spent 3 days and then later another two, total of, I think, 5 days. Ŋa tili saba foloo le ke jee, bari bituŋ ŋa a juubee kuwolu naata tenteŋ ɲaameŋ, tili luulu ŋa wo le ke wo seloo kono. In the first instance, you spent 3 days. Yes. What happened after those 3 days? Wo waati foloolu, i ye tili saba bee ke jee. Silaŋ kabiriŋ tili saboo tambita, muŋ ne naata ke? I was moved to the Brusubi police station to meet, I was told, the panel. Wo tumoo wolu, wo tili saboo koolaaloo ye n samba Brusubi police stationoo to, puru n niŋ wo kafoo moolu ye taa ɲoo je, i ye paneloo meŋ tomboŋ. At this time, you were kept in a cell that was full with urine, as you said, infested with mosquitoes and all that. Were you given an opportunity to change your clothes? Saayiŋ wo waatoo kono, i ye i muta i ye i dundi seloo kono, seloo miŋ ye a loŋ ko komi i la saataroo kono, i ko seloo bee be faariŋ sumunaa la, sosolaa le be faariŋ jee. So wo waatoo kono bee i ye i so le puru i ye i la feŋolu faliŋ? No, in fact, before being moved to Brusubi, I asked for a change of clothes. I lived at Paradise Estates and told them we could just go get a fresh set of clothes, and they refused. But a police officer there gave me one of his T-shirts. Ŋa wo faŋo kaniŋ ne, biriŋ wo tili saboo timmata, puru n se bo noo seloo kono ɲaameŋ. Bari bituŋ, biriŋ ŋa wo kaniŋ puru ko n lafita le puru ka n na feetoo fatoolu faliŋ, i balanta le. Yoo, bari Ala naata a ke police kee kiliŋ bi jee, wo naata a la T-shirt kiliŋ taa, a ye a dii n na. In fact, after the first night, because I managed to sleep, and because there was no pillow, of course, I used my slippers. One of the PIU officials came and took the slippers from me, so I won't use them to lay my head. Kaatu dinkiraa kullaara nte jee, n be laa la meŋ kaŋ basoo ɲiŋ kaŋ. Ŋa n na ɲiŋ petoolu, samata petoolu, ŋa wolu le taa ŋa i ke kullaaraŋo ti. Bari wo PIU officer faŋo naata soto, meŋ naata ka naa n na wo petoolu faŋolu buusi n na. Bituŋ, wo waatoo too meŋ ŋa a ke jee, n maŋ kullaaraŋ soto. Did the person indicate the reasons why those slippers were being taken away from you? Wo maarii miŋ ye silipaasoo buusi i bulu, a naata a fo i ye le muŋ na ate a si jari puru a ye silipaasoo faŋo buusi ite bulu? He didn't give any reason. I knew they wanted to deprive me of sleep. There was a TV that was blasting very loud. And of course, with the mosquitoes, they expected me to stay awake as a form of punishment. But when you are deprived of sleep, sometimes you can't help it. Ŋa a loŋ i ye wo bee ke ɲiŋ ne kamma puru ka n bali siinoo la. Kaatu dinkiraa be faariŋ suusuulaalu la ɲaamiŋ. Anduŋ telewisiyoŋo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye a yele a be wuri kaŋ, wo telewisiyoŋ kumakaŋo semboo warata. Ɲinnu bee mu feeroolu le ti puru i be n bali la siinoo la ɲaamiŋ. Yoo, aduŋ kuwolu be laariŋ jee ɲaamiŋ, ɲiŋ bee mu feeroolu le ti doroŋ puru ka n toora. And tell us what happened at Brusubi Station. Silaŋ muŋ ne keta Brusubi police station to, kabiriŋ i futata jee? I was taken, some inmates were removed from one cell and I was moved into that. Again, with similar conditions, urine everywhere, nowhere to even, you know, sit. I ended up sitting on the floor there, awaiting instructions from Ba Keba Suso and Momodou Bah. Biriŋ i ye n futandi wo to, seel doo bi jee, mennu be wo seeloo kono, i ye wolu le fintindi, i ye nte dundi wo seeloo kono. Bari ate wo kuu kiliŋo le mu wo to fanaŋ, wo seeloo be sunkaŋ na, sumunaalu doroŋ ne bi jee, anduŋ jee maŋ beteyaa, a maŋ tara topatooriŋ. Yoo, bituŋ n si jee faŋo dulaa ti jee moo be sii la daamiŋ. Bari bituŋ, n wakiilita duuma teroo to, N labanta sii la jee le puru ka a lamoyi ka baturoo ke, Ba Keba Suso bi naa muŋ kaŋ fasoŋ le dii la koteke. In your statement, page 8, you described the cell in the following terms. I la kumakaŋolu kono, i ye miŋ dii, i ye miŋ safee, i ye ɲiŋ seloo la ɲiŋ keeɲaa bee safee fo, comme a be ɲaamiŋ. The filth, stench of urine and feces, and the poor ventilation made the cell more like an outdoor toilet. There was no seat or even something to lean on, so I was compelled to sit on the bare floor. On top of that, I had not had a bath since my arrest 3 days earlier. A ko seloo kono, i ko comme noo miŋ bi jee, sumunaa sunkaŋ jawoo miŋ bi jee, hani buwoo faŋo bi jee wo seloo kono. Aniŋ fanaŋ i ye i muta, comme ite ye a je ɲaamiŋ, i ye i muta le ka i forcer ka i dete ka a je ko i ye sii jee ka i la ɲantoolu busi i bulu. That's right, and it's the reason why a couple of police officers who knew me waited for the PIU officers to leave and found a way for me to take a bath and also to call the US consul and my family members. One of them was visibly, as in, crying. Ala naata a ke, moo fula bi jee mennu ye n loŋ, poliisoolu. I ye i batu le hani fo PIU la moolu mennu bi jee, biriŋ wolu taata, itelu ye feeroo ke i ye n deemaa, n fintita n taata n kuu. Biriŋ ŋa n kuu, i ye n maakoyi fanaŋ, hani fo ŋa America la embassy consul ɲiŋ, ŋa jee kumandi telefonoo to, hani fo n niŋ moo diyaamuta jee. Bari wo moo fuloolu faŋolu mennu ye n maakoyi, police kiliŋo ɲiŋ, hakke kuwo ɲiŋ a deteta ɲaamiŋ, a kuyaata a ye ɲaamiŋ, a be kumboo kaŋ ne nuŋ, biriŋ a ye nte faŋo kalaŋo juubee. One was from Gunjur, the other from Sukuta. Doo bota Gunjur le, doo bota Sukuta. Did you spend the night at that station? Fo i ye suutoo laa wo dinkiraa le to baŋ? Yes. Haa. How many nights? Suuta jelu? I believe two nights. N laata a la ko ŋa suuto fula le ke jee. And while there, you had facilities to speak to members of your family and the US Embassy. Temboo meŋ na i be nuŋ jee, i naata naŋ siloo soto puru ka diyaamu i la dimbaayaa moolu ye aniŋ Amerika la ambassador la moolu ye, i la dookuulaalu ye. Yes, the two officers took the risk to give me that opportunity, or those opportunities. Wo police officer fuloolu mennu bi jee, i wakilita, i ye wo koleyaa taa puru ɲiŋ kamma la i si nte deemaa noo ɲaamiŋ, Ala ye wo ke n ye jee le i la maakoyiroo kaŋ. After Brusubi Station, where were you taken? Biriŋ i ye i bondi Brusubi Police Station to, i ye i samba mintoo le? I was taken back to the airport. I ye n murundi koteke kuluntiilaa jiidulaa kotoo ɲiŋ to. These two detention facilities, which one is better? Ɲiŋ dinkiraa fuloolu meŋ ye a loŋ ko i ye i samba jee, Brusubi Police Station to aniŋ airport kotoo ɲiŋ to. Ɲiŋ dinkiraa fuloolu ɲiŋ, jumaa le fisiyaata jumaa ti? Which one is worse? I would say, jumaa le jawuyaata? I would say the airport is worse. Yes, because at least at Brusubi, I found some help. N be a fo la ko kuluntiilaa jiidulaa wo le saŋarata a bee ti. Kaatu Brusubi, a dooyaata ɲaa wo ɲaandi, ŋa maakoyiroo soto wo to le. And the consul knew where I was, so I was moved after they realized the US consul figured my whereabouts. Anduŋ wo tumoo meŋ keta n na kayiroo ti, Amerika la embassy bundaa meŋ be jee, consul ɲiŋ ye a loŋ n be daamiŋ, n be ɲaamiŋ. Bituŋ hani fo wo le a kenda wo koolaa i naata n samba ka n tentendi dulaa doo to. And the American consul became involved because they also knew that you were a US national. Silaŋ American consul fanaŋ naata i daa bula jee, kaatu i faŋolu ye a loŋ ne ko ite fanaŋ mu American diŋolu, Yes. citizenoo le ti. Yeah, haa. So now tell us, how many more days did you spend at the airport cell? Silaŋ a fo moolu ye, ite ye tili jelu le ke airport o to, seloo kono? I believe two more days. N laata a la ko n naata tili fula koteŋo fanaŋ laa jee koteke. And after that, what happened to your case? Wo koolaa, muŋ ne naata ke i la kuwo kono? On the 13th of June, we were I was picked up and joined the other defendants, well, not the defendant, the other detainees at the PIU and taken to Banjul, where we were formally charged with treason and sedition. Tarawo tili 13, i naata n kamma, i ye n bondi jee. I ye n samba, i taata n kafoo moo koteŋolu ma, i ye mennu fanaalu muta. Bituŋ wo tumoo lem, i naata n samba kiitoo ɲaatiliŋo la, i ye n tuumi mansakee kajafoo la, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta jamfaa ti. How did you feel upon being informed that you were charged with treason and sedition? Ite wo kuwo je ɲaadii le, kabiriŋ i ye a je ko i naata i tuumi le ko ite be nuŋ mansa kajafi kaŋ ne aniŋ ka jamfaa? I just figured that the treason charge was to ensure that I was not able to post bail, but I didn't think anyone could convict me of treason on the basis of distributing T-shirts. Ŋa ɲiŋ ne muta ko, itelu niŋ i ye a je i ye nte tuumi mansa kajafoo la, i ye ɲiŋ ne muta ko moo te nte bail noo la wo kaŋo kaŋ. Bari bituŋ nte fanaŋ ye ɲiŋ loŋ ko, ka T-shirtoolu janjandi, moo te a fo noo la ka a fo wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i si n muta noo ka n tuumi ko ŋa mansa le kajafi, n fanaŋ naata wo muta n sondomoo kono. But after being charged, of course, being charged with treason, you could not post bail. What happened afterwards? Silaŋ kabiriŋ i naata i tuumi wo la, ko i ye mansa le kajafi, i maŋ naa bail soto, muŋ ne naata ke? I was taken to Mile 2. I ye n samba Mile 2. Security wing. I la kanta bundaa ɲiŋ na, i ka a fo daamiŋ security wing. And can you tell us what happened when you arrived at the security wing? Silaŋ muŋ ne naata ke i la kabiriŋ i futata Mile 2 security wing? First, when I was put in the cell, many convicts who were around, Lang Tombong Tamba, Sajo Fofana, Baba Jobe, Ngor Seck, many others came to my cell because they heard about my case and also to basically give me some counseling as far as how to cope in the prison system. Biriŋ i ye n futandi wo security wing, Mile 2 jee, bituŋ ŋa mennu tara mutoo kono jee, mennu be ko Lang Tombong Tamba, Baba Jobe, Sajo Fofana, Ngor Seka, wolu bee naata naa n kaŋ, puru ka naa n kacandi ka n yaamari, n ɲanta ke la ɲaadii le, n be muŋ feereelu le taamandi la, puru n na taraɲaa keeɲaa wo dinkiraa to. And they gave me a lot of supplies too, food, toothpaste, et cetera, to, you know, as a welcome gift, I would say. I naata bentondiri kuu ɲimmaa ke n ɲe jee kaatu i ye domoroolu dii n na, i ye feŋ koteŋolu dii n na, supplyolu mennu be ko ɲiŋ kuuraŋ saafunoolu, aniŋ a ɲoŋ feŋ koteŋolu, a munta i ye n bentuŋ kuu jee doroŋ. Lots of privileges for the security wing at Mile 2, isn't it? Ka a tandi le ko i be tara ɲimmaa soto la le, security wing Mile 2 kodi. Well, all those items were smuggled in. You know, many of the folks I mentioned were either influential or had money. And even though they were prohibited, they were able to bring them in. Wo feŋolu mennu ye i dii n na wo ɲaa, i ka wolu faŋolu bee kulloo to dundi kasoo kono le, kaatu i buka soŋ a la. Bari wo moolu mennu bi jee, mennu ye wo feŋolu dii n na, moolu le mu meŋ ye a loŋ ko, doolu bi jee feŋ be i bulu, kodoo be i bulu, wo daliiloo le ye a saabu i ka a kata noo hani fo i ka wo feŋolu soto noo, bituŋ itelu fanaalu ye nte maakoyi wo feŋo doolu le to. But this privilege was short-lived, wasn't it? Bari ɲiŋ a maŋ naa mee faŋ, kodi? Yes, the next day, one of the prison officers, I believe Jumbo, called Jumbo, I don't know his full name, came to my cell and asked where I got all those items and got very infuriated, and then he returned with Superintendent Alhaji Jobe. 7 p.m., they moved me to Bambadinka. Moo naata jee ka a fo meŋ ye Jombo, meŋ ye a loŋ ko ate mu kasoo la dookuulaa le ti. Biriŋ a ye wo feŋolu tara jee, a kamfaata ka n ɲininkaa ŋa wo feŋolu bo damiŋ, jumaa ɲolu le ye i dii n na. Hani fo ate naata bo jee a muruuta, a taata diyaamu Superintendent Alhaji Jobe ye. Kamfaata, kamfaa baa, so wo daliiloo le ye a saabu, i naata muruŋ naŋ i ye n bondi jee, i ye n samba Bambadinka. They seized all the items first and then sent me to Bambadinka. I ye wo feŋolu bee diyaakuyaa muta n na, wo tumoo le i naata n samba Bambadinka. And Bamba Dinka, in which facility, in which prison facility? Bamba Dinka, wo be muntoo le, a be kasoo bundaa jumaa le to? This Bamba Dinka is at Jeshwang Prisons. Ɲiŋ Bamba Dinka be Jeshwang kasoo le la. I understand that Bamba Dinka means a crocodile hole. Ko nte ŋa miŋ faham Bamba Dinka, comme in Mandinka. Mandinka kaŋo kono, wo lom ɲiŋ bamba dinkoo lom, bamboo dinkoo. Is that an appropriate description of the cell you were taken to in Jeshwang? Ite fanaŋ fo niŋ i si a saata noo moolu ye, wo seloo be wo le ɲaama baŋ? A be wo le ɲaama, bari a jawuyaata baawo bamboo, wo mu a la dinkiraa le ti, a ka jee enjoy, bari wo le mu a too fanaŋ ti. Well, wo le safaa a bala. Yes, that's what it is, because that place, Bamba Dinka in Mandinka, is a crocodile hole where a crocodile lives, because crocodiles enjoy that kind of hole because it is their home. It's its natural habitat. Yes, but this one, it's an unpleasant place. My apologies, I keep switching back and forth. It's all right, it's all right. So, can you give us a description of your admission into Jeshwang Prison? Silaŋ kabiriŋ ite ye i samba Jeshwang prison o to, i ye i taa ɲaadii, i ye i la kuwolu safee ɲaadii le, fo i si wo tandi moolu ye, i ye a saata moolu ye a keta ɲaameŋ. Well, when I got there, the place was occupied by Alieu Bah. He was asked to come out, and then I was ordered to undress completely. Biriŋ m be futa la jee, moo le be wo seloo kono, i ka a fo meŋ ye Alieu Bah. I ko ate ye finti naŋ. Biriŋ ate fintita, i ko nte ŋa n wuraŋ fereŋ, ŋa n na feŋolu bondi m bala. And who is this Alieu Bah? Silaŋ wo Alieu Bah, wo loŋ jumaa ti? One of the nine executed in 2011. Ate be moolu le kono, wo moo konontoolu mennu ye faa 2011, a naata tara wolu le kono. He was a death row inmate. A daa be moolu kono, i ɲanta minnu faa la. Yes, he was a death row inmate, and I believe he was sent there for using a phone. Tooɲaa, ate be moolu le kono i ye meŋ safee ko i ɲanta i faa la le, yoo, bari bituŋ n laata ɲiŋ na ko a la mutoo sababoo keta muŋ ne ti, telefunoo, a ye wo le taamandi, i ye a muta wo kaŋ. It looks therefore like that the Bamba Dinka cell was a punishment cell for people, for high-profile convicts or detainees, for that matter. Ate la jeeroo kamma, ate la jeeroo to, Bamba Dinka mu seloo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a taa le doroŋ pour ka moolu miŋ ye a loŋ ko i suuteeta le mansakundaa to ka kuu jawoolu ke i la, ka i tajirinteyandi, wala ne ka i samba wo dulaa to. Yes, I know the threat of being sent to Bamba Dinka was enough to get many prisoners to cooperate with even very hard labor. Haa, ŋa a loŋ ko Bamba Dinka too dammaŋ, a ka prisoner walla kasolankoolu faŋo kijoo bo le, hani fo i ka soŋ, niŋ i ye i bula kuwolu doolu la walla i ye i ɲininkaa kuwo doolu la, a si jari i ye, i ye wo kuwolu taamandi ɲiŋ kamma la, i si tanka Bamba Dinka ma ɲaamiŋ. You hardly knew the prison rules before you were sent to Bamba Dinka on such serious punishment. Anduŋ wo waatoo ite maŋ wo prison, wo buŋ jawoo la luwaalu faŋo loŋ faŋ, janniŋ i be ite samba la jee. I'd never set foot in a cell, even just for a mere visit, before this incident. Nte faŋo nene maŋ siŋo loo seloo faŋo kono, fo ɲiŋ kuwo keta tumoo meŋ na, wo tumoo lem a keta. And upon arrival at Jeshwang Prison, and you were asked to remove your clothes, what happened? Silaŋ kabiriŋ ali futata Jeshwang Prison, naata a fo i ye ko i ye i la feŋolu wura, muŋ ne naata ke? I took everything off except my underwear, and Jumbo insisted that the underwear had to be taken off as well, and ordered one of his juniors to do that. Ŋa n na feŋolu bee wuraŋ hani fo n na duuma kurtindiŋo doroŋ ne tuta n na. Bari Jombo balanta ko fo ŋa wo diyaakuyaa wuraŋ. Anduŋ a naata a la dindiŋolu kono kiliŋ bula pour ka a je ko ŋa n wuraŋ hani fo n kenseŋo ye loo. Other than all of them being around, I was within sight of other prisoners. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ dammaŋ ti, itelu be looriŋ jee. Kasolanka doolu fanalu be looriŋ jee le mennu ɲaa be n na, anduŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be kasoo la jee wo tembo, wolu fanalu be looriŋ ne, i be n juubee kaŋ. This is forced nudity. From your observation, did it appear to you that the prison authorities realized that this is a serious violation of rights? A ko ɲiŋ mu kuu dimmiŋ baa le ti. A ko foloo foloo faŋ, ɲiŋ moolu minnu be dookuwo la kasoo kono, wolu faŋo maŋ hani a loŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo baa le mu, i maŋ ɲaŋ na a laa la moo kaŋ. I'm sure they knew what they were doing because the junior officer who was ordered to remove my underwear just said, "I'm sorry, uncle." Ŋa a loŋ ne ko i ye a loŋ ne. Kaatu dookuulaa dindimmaa meŋ i ko a ye n na duuma kurutoo bo n na, biriŋ a naata a ye muŋ ne foloo fo n ye, a ko n ye n bariŋ, i si hakketo. A ye wo le fo n ye. And having taken off all your clothes, what happened next? Silaŋ kabiriŋ i naata i la feŋolu bee wura i bala, muŋ ne naata naa ke? Then I was put in a cell at Bambadinka. Wo tumoo le i naata n dundi wo Bambadinka seeloo kono. Naked? I kenseŋmaa, ko i be i wuluu ɲaamiŋ? I was given back my clothes. Hani, i naata n na feŋolu dii n na le koteke, ŋa i sayiŋ ka n duŋ. And what was the purpose of stripping you of all your clothes in the first place? So, wo to itolu ye muŋ ne ke wo kamma, ka a je ko ka i wuraŋ foloo foloo, fo i ye seneyaa seti, i si naa i la feŋolu murundi i kaŋ koteke? I think their objective was to just humiliate me and cause some distress. Ŋa a miira i la daliiloo mu ɲiŋ ne doroŋ ti ko, puru ka n malundi, ka n dooyaa, aniŋ fanaŋ ka n bula dewuŋo kono meŋ si ke n ye niikuyaa ti. Could you tell us the conditions of the cell in Bambadinka, Jeshwang? Bambadinka, Jeshwang. Fo i si wo Bambadinka faŋo fo moolu ye, moolu ye a loŋ a be ɲaamiŋ. A tara ɲaa be ɲaamiŋ. Okay. Bambadinka is a very old building. Bambadinka mu buŋ kotoo baa le ti. Lots of wall geckos because they keep one of the lights on throughout, which attracts insects and, of course, wall geckos. Aduŋ ɲiŋ basoolu siyaata jee baake le, basaɲaa jawoolu, mennu ye a loŋ ko i be buŋo ɲiŋ kono. Aduŋ dulaa bi jee, lampoo be daamiŋ, i ka wo lampoo tu malariŋ ne doroŋ, wayiri i ye a loŋ ko ɲiŋ tiilaa feŋ mesendiŋolu mennu ka kata lampoo la, ɲiŋ basaɲaa jawoolu ka naa i ka i baluu wolu le la. And the roof was made up of concrete and metal, but much of the concrete, you know, has, you know, cracked. So you basically have just metal, largely metal as the roof with large openings. Aduŋ buŋ kankaraŋo ɲiŋ santo, konkirikoo niŋ nee le bi jee. Yoo, bari wo tumoo wo konkirikoo, a teeta le, a dinkiraalu faŋo jamaa bota jee, nee ɲiŋ dammaŋ ne tuta jee. Bari hani wo nee meŋ fanaŋ tuta jee, dinka baalu, huubaalu le be a la, mennu ye a loŋ ko i maŋ suki. Which meant the place was dusty most of the time. Ventilation wasn't a problem at Bambadinka, but it was, you know, very open, dust and, of course, the rainy season 2011 that I complained about in court. Jee wo dinkiraa la wo tara ɲaa, buŋ kankaraŋo be sooriŋ. Tooɲaa, jee, foɲokuwo te koleyaa kuu ti, wayiri kankaraŋo ɲiŋ baloo bee niŋ huwolu lemu. Bari kankaŋo le siyaata dinkiraa ɲiŋ to fo a lanna tambita. Aduŋ samaa kono 2011, ŋa a kuwo waasi faŋ kiiti bundaa la, ko wo tumoo samaa kono, jiyo ka duŋ kaŋ jee le. Throughout the rainy season in 2011, I essentially, you know, got soaked every day. 2011 saŋo kono, samaa kono, dandulaa maŋ soto a la. Jiyo keta luŋ wo luŋ ndiŋ, i si a loŋ jiyo ka kente kaŋ ne, ŋa sinaŋ paci m be daameŋ. And I complained in court. Anduŋ ŋa ɲiŋ kuwo waasi le kiiti bundaa faŋo la. The judge didn't take it seriously. Kiitindirilaa joojoo meŋ bi jee, a maŋ a muta kuu soobee ti faŋ. First, he said the rainy season is almost over. Ate naata muŋ ne fo ko, samaa pareeta baŋ na le saayiŋ. Then he proceeded to instruct the guys to inspect the place. A ye ɲiŋ ne fo itelu ye doroŋ ko i si taa, i ye taa dinkiraa ɲiŋ juubee. There was no inspection, and when we returned to court, he issued an order that was never implemented. Mennu ɲanta naa la jee ka jee jiibee, wolu nene maŋ naa, i maŋ naa jee fereŋ. Aduŋ biriŋ m muruta kiiti bundaa la, ŋa a waasi koteke, a ye ɲiŋ fo ko moolu be wuli la le, moolu ɲanta wuli la le puru ka taa jee jiibee. Bari wo nene maŋ ke. And as a result, you continued to remain in that cell under those damp conditions, correct? Wo kono, ite continueta ka tu wo seloo kono wo ɲaama, anduŋ seloo be montoriŋ ɲaameŋ, ɲaa wo ɲaa, bari i continueta ka tara wo kono. Yes, I spent 7 months in that cell. And I was allowed only 10 minutes a day to just go take a bath or empty the chamber pot and go back to the cell. Ŋa kari 7 le ke wo seeloo kono. Tili wo tili miniti 10, i ka wo le dii n na puru ŋa finti, ŋa taa kamapootoo ɲiŋ boŋ, ŋa naa muruŋ naŋ puru n kankuu fanaŋ, ŋa naa muru seeloo kono koteke. But during this period too, your other rights were violated. Tell us about the searches, the daily searches that you had to go through. Bari hani wo kono faŋ, i ɲanta tiɲaa faŋo ke i la le, ka a je ko ka taa luŋ wo luŋ ka wisiteroo ke i la, luŋ wo luŋ ka i wisite. Wo faŋo ye a tandi ne ko i ye i la ɲantoolu fanaŋ tiɲaa le. Even though you had to go through two metal doors to get to me, they conducted three daily searches, very extensive searches, body searches. Ɲiŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko, janniŋ i be futa la nte ma, i ka tambi nee bundaa fula le la, i ye naa futa nte ma. Bari wo ɲaa wo ɲandiŋ, tili wo tili, ɲilu ka naa le tiloo kono, siiɲaa saba, puru ka naa nte la wo dinkiraa wisite, ka m bala jaatoo fanaŋ bala bee juubee, fo feŋ te m bala, i ka naa wo wisiteeroo la le. Were you allowed family visits during this period of pre-trial detention? I ye i so le fanaŋ puru i la dimbaayaalu ka naa i kumpa bo, kabiriŋ i be wo dulaa to mutoo kono? For the first, I think, 3 or 4 months, I was not allowed any family visitation. Anduŋ n tarata jee le hani fo kari 3 fo ka taa kari 4 faŋ, i maŋ soŋ n na dimbaayaa walla n baadiŋ ye naa n juubee. I even had difficulty seeing my lawyer, even though I was going to court. A koleyaata n bulu faŋo ka n na lawyer je, aduŋ wo tumoo n bi taa kaŋ kiitoo la. And the consul, despite their persistence, was able to see me maybe twice during that whole period. Anduŋ consul meŋ be America la embassy o to, a ye a kata ɲaa wo ɲandiŋ puru i si kari n je, bari siiɲaa fula doroŋ noŋ a ye siloo soto puru ka nte je. With my attorney, we basically got to talk in court just before our case or after the case, before we returned to Bambadinka. Aduŋ n na lawyer, n niŋ a la diyaamoo ɲoo jewo, a ka ke kiiti bundaa doroŋ ne niŋ n taata jee. Aduŋ wo fanaŋ, janniŋ kiitoo ye daamuta lemu, walla niŋ kiitoo keta fo a pareeta, n niŋ a ye diyaamu, janniŋ i be n murundi la kasoo la. Your experiences with the prison system, do they normally allow legal visits? Ite la prison kuwo, comme niŋ i be soroŋo kono, i ye a loŋ ɲaamiŋ, i ka soŋ ne. And of course, consular visits. I ka soŋ ne puru moolu miŋ ye a loŋ ko i be luwaalu to, puru i ye naa ka naa ka i kumpa bo jee? That's the law, but the practice is far different from what's required by law. Wo le mu luwaa ti de, puru i ɲanta n je la ɲaamiŋ. Bari meŋ ka ke jee, wo niŋ luwaa faŋo la kaŋo jamfata ɲoo la baake. Tell us about the food at Jeshwang Prison. Silaŋ domoroo la kuwo Jeshwang Prison kumoo fo moolu ye baŋ? Well, the quality of the food was very poor indeed, and you'd find foreign particles in your meals on a regular basis, and sometimes, other than just the rice, there's nothing else added. The quality was very poor and resulted, you know, in people suffering from all sorts of diseases. Malnutrition was very common. Domoroo ɲiŋ maŋ beteyaa fereŋ, kaatu hani domoroo ɲiŋ faŋo, tumoo doolu, i ka feŋ koteŋolu je domoroo kono, meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke feŋ domotaalu ti. Wo daliiloo ye a saabu, saasaalu niŋ kuuraŋ fasoŋ jamaalu sotonta mennu be moolu batandi kaŋ kasoo kono jee, feŋ teŋ fo domoroo la beteyaabaliyaa, aniŋ wo kuu fasoŋolu mennu niŋ wo taata ɲoo la. In fact, there was one that they prepared, and I didn't know the rationale of preparing it, knowing that the prisoners were going to throw it away. Kiliŋ bi jee faŋ, m maŋ a daliiloo loŋ muŋ na i ka wo dadaa. Kaatu ɲiŋ mu loŋ ne ti jee ko, kasoolankoolu te wo domo la, i be a fayi la le. Infamous pap. Wo le mu i la wo moni toobooriŋo ti, i ka a fo meŋ ye pap. So they prepare it, serve it to the prisoners, and the prisoners would throw it away. Silaŋ a ka munta ko i ka a tabi le, niŋ i pareeta i ye a dii moolu miŋ be kasoo kono, bari wolu ka naa a fayi le, wolu buka a domo. Yes, because the ones that consumed it, you know, ended up contracting diseases. Haa, a ka ke wo le ɲaama de. Kaatu mennu wakilita i ye a domo, wolu bee ka naa jankaroolu le soto mennu ye a loŋ ko a ye i batandi. And what's the name of the disease they would normally contract? Like, saasaa siifaa ɲaadii le soto? Beriberi. Beriberi. And what do you understand beriberi to entail? Silaŋ beriberi, ite ye a faham ɲaadii le, comme niŋ i be a fo la moolu ye beriberi mu miŋ ti, i ye a faham ɲaadii le? I think it results from malnutrition and you see body parts being swollen and shiny, that type of thing. Domori kende sotobaliyaa le ka wo saabu. Anduŋ a ka naa meŋ ke moo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka a je le balajaatoo dinkiraalu, i suufoolu ka fuunu, ka bo siŋolu to ka sele naŋ santo, a bee ka fuunu ka malamala. So niŋ i ye wo je doroŋ i si a loŋ ko beriberi le, kuraŋo mu ɲiŋ ti. With just your first interaction with the prison service, you came to realize a lot of tribalism within the service. Could you tell us about that? Ite la wo luŋ foloo, i la foloo foloo puru i niŋ ɲiŋ kasoo la dookuulaalu be ɲoo je, moyi kaŋ, be tara ɲoo kaŋ. Bari i naata naa kuwolu faham je ko sii fataŋ fansoo fanaŋ bi jee le. Fo i si wo fanaŋ kumoo fo noo moolu ye baŋ? Well, I noticed that almost, well, most of the prison officers shared similar last names. Jeju, Koli, Baji, et cetera. But in addition, many came from Kanilai or had some relation to Yahya Jammeh. N naata meŋ koroosi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo kasoo la dookuulaalu, kuu bee teema le i denta meŋ na. Kaatu i ka a juubee le ko, sii kiliŋo moolu le mu. Jaaju, Baaji, aniŋ Jaata, wo kontoŋ fasoŋolu, anduŋ doolu faŋolu bi jee, i ka taa tara ko, meŋ siyaata i kono, i bota Kanilai le faŋo to. So in a sense, the prison service was basically comprised of mainly Yahya Jammeh relatives or Jolas. Ko, woto a ka munta ko n si a fo teŋ ne doroŋ ko kasoo la dookuulaalu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh faŋo la moolu lemu, wolu le be dookuu la kasoo kono jee. Yes. Haa. What impact, if any, did this have on inmates? Silaŋ wo, niŋ a tara kuu bi jee le, wo ye muŋ ne saabu ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be soroŋo la kasoo kono jee? It meant the prison service was viewed as an instrument of Jammeh. A munta moolu ye meŋ je doroŋ ko, kasoo ɲiŋ, Yaya Jammeh la jooraŋo le mu jee ti. He used to call it his five-star hotel. Aduŋ a ka a kumandi le nuŋ a la five-star hotel. What do you have to say about that? I ye muŋ ne soto ka feŋ fo wo kuwo fanaŋ to? Well, I'm sure no one would say it's a hotel, but it was definitely Jammeh's warehouse. Moo te jee kumandi la, moo soobee te jee kumandi la soobeeyaa kono ko hoteloo le mu. Bari ŋa je ko, Jammeh ye jee muta a la mangasiinoolu ti doroŋ. So, could you tell us about the conditions, other conditions that prevailed at Jeshwang, in particular, the burning of charcoal, the trade in contraband and things like that? I si kuu doolu fanaŋ fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ jee kasoo la jee prisonoo to, Jeshwang, comme ɲiŋ kembu janoolu ɲiŋ, aniŋ ka kuu doolu miŋ ye a loŋ ko ke, miŋ ye a loŋ ko wo niŋ luwaa maŋ taa. I believe many of the officers made their living from exploiting prisoners and the prison system. Ŋa a loŋ ko, dookuulaa jamaa be wo kasoo kono wo tumoo, i ka i la baluwo soto mintoo le, i ka i munafaŋ kasoolankoolu le la ka kuu bondi wolu bulu, aniŋ kasoo faŋo la kuwolu ka taama ɲaamiŋ, itelu ka i munafaŋ wo le la, i ka baluu a la. Getting prisoners to do hard labor, including cutting down mangoes and burning charcoal, producing charcoal. Ka kasoolankoolu bula kuwolu la mennu ye a loŋ ko i ka dookuu koleŋolu le laa wolu kaŋ. Ka doolu bula duuta katoo la, aniŋ doolu ka taa kembu janoo la, itelu kasoo la dookuulaalu ka taa i munafaŋ meŋ na. And that was done during my time very close to my cell. Anduŋ wo waatoo nte be seeloo meŋ kono, i ka wo kembu janoo ke daameŋ to, a katata nte faŋo la seeloo la baake. Even though I complained about the smoke that was billowing into my cell, they simply ignored it. And I had also seen cases where ration meant for prisoners was collected by prison officers and taken away. Anduŋ m buwaasiita wo faŋo la le ko, i ka wo kemboo jani daameŋ, a katata n na seeloo la, hani fo siisiwo, a ka duŋ n kaŋ, a ka m batandi. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, i maŋ kuu taa jee. Aduŋ fanaŋ, hani a maŋ ke wo ti, wo dinkiraa ɲiŋ to jee, kasoolankoolu mennu ye a loŋ ko i bi jee, i ye bataa koteŋolu niŋ mantoora koteŋolu taki jee le, meŋ niŋ wo bee maŋ ke kiliŋ ti. Which particular officers could you remember making away with prison's rations? Silaŋ kasoo dookuulaa jumaa ɲolu ite hakiloo se miŋ muta noo, hakiloo se bula noo minnu la, minnu ka kasoolankoolu la feŋolu taa ka ke munafaŋa la? There was one that I particularly noted, I think, September 2011. Kuu kiliŋ bi jee ŋa n hakiloo tu meŋ to, kasoolankoolu la baluwo ka a suuɲaa 2011. Deputy Director Yaya Jarju's vehicle, which was, I think, GPS 2. Director noolankoo la moto, Yaya Jarju, meŋ na nomba mu GPS 2 ti. His driver and I think one of his junior staff took the vehicle to a part of the prison where rations were kept, loaded it, and went away with it. A la driver aniŋ dookuulaa kiliŋ meŋ ye a loŋ ko ate mu dindimmaa le ti jee, i ye motoo ɲiŋ samba dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko kasoolankoolu la baluwolu ka tara wolu to. I ye motoo ɲiŋ sarisee jee le, fo i pareeta, i ye motoo ɲiŋ mala, i niŋ wo feŋolu taata ɲoo la. What was the vehicle loaded with? Silaŋ ɲiŋ motoo ɲiŋ, i ye muŋ ne sarisee a kono? Definitely rice and cooking oil. I ye maanoo le bulandi motoo ɲiŋ kono. Soap as well. And? Soap. Aniŋ tuloo meŋ i ka tabiroo ke a la jee, aniŋ saafunoolu mennu ye a loŋ ko i ye i naati puru kasoolankoolu. I ye wolu le sooli motoo ɲiŋ kono, i naata a taa. From what you saw, it appeared obvious that this was being stolen. Ite la jeeroo to, kabiriŋ i ye a je i be ɲiŋ bagaasoo samba kaŋ, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ i ye a suuɲaa le. Yes, because they were taking it from the place where they were meant to be used to some other place, particularly to the, Wo le mu ɲiŋ ti ko, maybe to their homes, because of 7 p.m., something like that. It was in the evening. Wulaaroo le mu, i be a bondi, ŋa meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, i be a bondi kaŋ kasoo la daameŋ. Kasoolankoolu la baluwo le ka tara jee. Bari i ye a bulandi motoo kono, talaŋ 7 waatoo wulaaroo. Aduŋ i maŋ a dundi kasoo kono, i naa fintita kasoo kono le, i naa a taa. Wo to wo le mu ɲiŋ ti ko i be a samba kaŋ i la suwolu le kono. And this Yaya Jarju, deputy director at the time, is he known by another name? Aniŋ ate ɲiŋ Yaya Jarju, miŋ mu deputy director, too doo be a bulu le i ka a kumandi nuŋ miŋ na? Also referred to as Sefla. Too doo meŋ i ka a kumandi meŋ na, wo le mu Sefla. I ka a kumandi wo le la. And this charcoal production within the premises of the prison, as far as you know, is it legal activity? Ɲiŋ kembu janoo meŋ, oh, sorry. Ɲiŋ kembu janoo meŋ i ka a ke kasoo kono jee, ite la londoo to, a niŋ luwaa taata ɲoo la le baŋ? I don't think so, because I believe prison regulations would not be supportive of burning wood to make charcoal so close to prison premises. N maŋ laa a la wo niŋ luwaa taata ɲoo la. Kaatu ŋa a loŋ luwaa te soŋ na ɲiŋ na ko kasoo kono, daameŋ ye a loŋ ko kasoo buŋo bala jee taki, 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 moolu be daameŋ, puru ka naa kemboo jani wo to i ka i munafaŋ meŋ na, ŋa a loŋ ko wo niŋ sartoolu maŋ taa ɲoo la. As far as you know, who was benefiting from this activity? Silaŋ, ite la loŋo kaŋ, jumaa le be a faŋ munafaŋ kaŋ wo kuwolu miŋ be taama kaŋ teŋ, ɲiŋ kembu janoolu? I would say the entire leadership of that prison, because without approval from the deputy director, Yaya Jarju, and the others, no such activity could be conducted. Ŋa a loŋ ko kasoo buŋo la ɲaatonkoolu, wolu le la kaŋo be taama kaŋ jee, wolu le be ɲiŋ baaroo la. Kaatu ŋa a loŋ ko dindimmaalu, wolu te haaɲi la, kaŋo te i bulu puru a semboo te i la puru ka kembu janoo ke kasoo kono jee, si a tara itelu la keebaalu buloo te a kono, i daa te jee. Because it's something that normally takes at least 3 days, and I had complained about it to them. Kaatu kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dati a ka taa le hani fo tili 3 ɲoŋ. Aduŋ nte waasiita wo kuwo la jee le, ŋa a fo i ye. In your earlier statement, you indicated that during the rainy season of 2011, a lot of water came into your cell. Even the judge made some pronouncement or an order regarding this. Did you actually complain to the prison authorities about the uncomfortable situation in that cell? Yes, I, oh, sorry. I la kumakaŋ fuloolu ye a fo jaŋ ne ko, samaa kono, jiyo ka duŋ baake i la seloo kono, i be sorondiŋ daameŋ. Aniŋ faŋ hani joojoo faŋ miŋ be i la kiitiyo ke kaŋ, a faŋo ye kaŋo dii le puru i si a je ko i si taa i ye wo dulaa ɲiŋ jiibee. Silaŋ ite faŋo faŋ kuŋ, niŋ i nene ka waasiyo ke ɲiŋ kasoo la dookuulaalu ye ko ɲiŋ jiyo ɲiŋ be i toora kaŋ ne? Yes, I had complained to them on several occasions and even wrote an article under pen name to make the situation public. And that was published by the Daily News of Madi Ceesay, Honorable Madi Ceesay. Haa, n waasiita ŋa kuwo kalamu siiɲaa jamaa, hani fo n naata safeeroo faŋo ke, ŋa too le kii jee, meŋ ye a loŋ ko safeerilaa too, ŋa wo dammaa le kii jee. Hani fo kibaari kayitoo meŋ ka finti tiloo, i ka a fo a ye Daily News, meŋ ye a loŋ ko Madi Ceesay la kibaari kayitoo lem ɲiŋ ti. Hani fo wolu ye wo kibaaroo safee i la kayitoo bala i ye a fintindi. In addition to that, the judge made pronouncements or an order regarding the conditions of your cell. Do you know whether those orders were implemented? Wo kono faŋ, joojoo fanaŋ naata kaŋolu dii, ka a je ko i ɲanta ɲiŋ kuwolu taamandi la, naata taa la ka taa korosi le. Fo ite la loŋo to, wo kaŋolu ɲiŋ i ye a taamandi le baŋ? The orders were not implemented because I doubt if they took anything seriously. The judge joked that the rainy season is over. Nte ŋa a muta ko, itelu maŋ a muta kuu soobee ti. I maŋ feŋ feŋ taamandi jee. Kaatu hani kiitindirilaa ɲiŋ faŋo joojoo, a naata muŋ ne fo, ko haa saayiŋ samaa banta le, wo daliiloo kamma ŋa ɲiŋ muta ko i maŋ paree kuu, i maŋ a muta soobeeyaa kamma. You were tried at the High Court before Justice Inkia. Could you tell us about the trial? Here saayiŋ i ye ite kiitindi High Court, Justice Inkia la kiiti buŋo to. Silaŋ wo kiitiyo taata ɲaameŋ, fo i si wo fanaŋ fo moolu ye baŋ? I thought it was a sham trial and that Judge Nkia was simply a puppet, in that almost every issue that my lawyer raised was rejected. He ruled consistently in favor of the prosecution, regardless of the issue. Ŋa a muta ko wo kiitindirilaa i ka a fo meŋ ye Justice Nkia, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko tomboŋ moo le ye meŋ sindi jee kuruŋyaa kamma. Kaatu, nte la looyaalu ye kuwo kundiŋ wulindi, a ka balaŋ a la le. Anduŋ i naata kiitoo ɲiŋ faŋo samba ɲaameŋ, a ye a yitandi n na le ko, tooɲaa maŋ tara kuwo kono, i ye a ke danko doroŋ kiitoo le ti puru ka moolu ɲaala sansaŋ. Bari wo koolaa kay, tooɲaa te kuwo kono a maŋ taama, i maŋ kiitoo ɲiŋ faŋ muta soobeeyaa ti. In page 16 of your statement, this is what you had to say. I'll read it out, and you will tell me whether that captures what you actually said. Quote, "Our trial for sedition and treason was nothing but a sham. The outcomes of all political cases and the trials where President Jammeh and his cronies had a vested interest were predetermined. The Gambia under Jammeh continued as a dictatorship in the truest sense of the concept. Virtually, all members of the National Assembly owed their tenure to him. Through his maneuvers, Jammeh ensured the ruling candidates were well funded. They had vast state resources at their disposal, including financial and military power. He also single-handedly selected candidates, imposing them on the party. He managed through strong arm tactics to alienate the opposition and compel the major parties to boycott legislative elections in January 2012, thereby ensuring his almost total dominance of the legislature. Previously, Jammeh had used his party's legislative dominance to tailor the Gambia constitution to his dictatorial slant. No more second round voting in presidential elections as soon as he felt vulnerable to opposition leader Ousainou Darboe's popularity. He accurately counted on the opposition parties not being able to unite and field a single candidate to challenge him. Jammeh also introduced changes that further guaranteed his role as a puppeteer by providing that legislators expelled from their parties automatically lost their seats. As leader of the party running the legislature, Jammeh's power to essentially expel members ensured that they remained loyal to him and toed his line without sway. The president's dominance of the economy has been well documented. His enterprises engaged in sand mining, gardening, bakery, healthcare, transportation, fashion, grocery, rice, oil, and other condiments, livestock, and media without regard to constitutional provisions that prohibited such conflicts of interest. He cared even less about the devastating effects of such monopolies on the economy. The most striking aspect of Jammeh's role as the leading entrepreneur in the Gambia is his blatant disregard of the law. Many of his establishments donned his image or were painted green to leave no doubt as to ownership. In the executive arena, Gambians became accustomed to Jammeh's hiring, firing, rehiring, and firing. I earlier equated this phenomenon to the game of musical chairs. Only in this case, the state suffered as a result. From cabinet ministers to janitors, permanent secretaries to private secretaries, the president placed and displaced staff within the public sector at will. Out went any semblance of meritocracy once Jammeh took the helm. Perhaps the most salient characteristics of the Gambian authoritarian regime under Jammeh is his tight control of the justice, or rather injustice, system through the use of mostly Nigerian mercenary judges. In addition, Nigerian magistrates, prosecutors, and judges willing to do Jammeh's bidding dot every square inch of the Gambian judicial landscape. From the Chief Justice down, these legal practitioners continued to shamelessly toss ethics and justice aside to maintain the perks extended to them by the regime. In exchange for dealing severely with Jammeh's perceived enemies and twisting the law into any form or shape the Gambian dictator wanted, the mercenary judges received relatively attractive salaries and fringe benefits, such as free education for their children, vehicles, security guards, travel allowances, and so on. Because of Jammeh's power to hire and fire them at will, with or without cause, the mercenaries sometimes bent over backwards to guarantee their positions. Some of them later learned the hard way, however, that no amount of bootlicking, spared even mercenary judges and state prosecutors from Jammeh's autocratic actions." Unquote. Those are your words, Mr. Witness. Ko ɲiŋ loŋ i la kumakaŋolu ti, ite ye mansakunda je nuŋ ɲaamiŋ. Well, in essence, in summary, Jammeh was the state. That's why we looked at the legislative, executive, judicial branches, and also the economy to indicate the extent, the pervasive nature of his control. A munta kumoo sutuyaariŋo mu ɲiŋ ne ti ko, Jammeh kuŋ kiliŋo loŋ bankoo ti. Kaatu kabiriŋ luwaa la karoo la, mararoo la karoo la, dipitee buŋolu la karoo la, aniŋ a ɲoŋ mansakunda la buloolu bee, wolu bee a la kaŋo niŋ ate lafinna kuwo doroŋ ne ka taama wolu to, wo le naa n ko, Jammeh doroŋ ne mu bankoo ti wo tumoo. In that state of affairs, did you stand a chance to be vindicated? Wo kuwolu be laariŋ ɲaameŋ wo ɲaama, fo duŋ ite si siloo soto noo le puru i ye tooɲaa dii ite la i la tooɲaa kaŋ? I expected to be convicted. N jikita ɲiŋ ne la ko doroŋ i be n soroŋ na le. Regardless of the evidence. Nte ŋa wo seede koyoolu soto noo ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, n maŋ jiki ko tooɲaa walla tiliŋo be taama la kuwo kono. Ŋa ɲiŋ muta ko i be n soroŋ na le doroŋ. And true to form, convicted you were indeed. Wo kono i naata naa i ye i soroŋ. Yes, I was convicted, and the judge's statements, concluding statements, supported my assertions as well. Aduŋ tooɲaa la, i naata kiitoo kuntu ɲaamiŋ i ye n soroŋ ne. Kaatu nte la kuwolu naata i je ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti wo kiitindirilaalu i naata kuwo kuntu ɲaamiŋ, wo le naata nte la kaŋo faŋo tooɲaayandi ŋa kuwolu saata ɲaamiŋ. You described the trial as follows. The judge, quote, "The judge unabashedly acted as if he was a member of the prosecution team. I should not have been surprised. Judge Inkia and Prosecutor Abdullahi were beer buddies, hanging out nightly and talking on the phone regularly. Several members of the investigation panel were coached and hounded before the court to narrate cock and bull stories about how the CCG executive plotted to topple the democratically elected leader of the Gambia through violent means. Matters were fabricated to make the judge's task of rationalizing our conviction easier." Strong words. Yes, because despite being a puppet, he had to find a way to rationalize, like saying these civil disturbances are very pervasive around the world and that this could have resulted in, you know, thousands of people being killed here. He had to find something to rationalize it. And I also knew the prosecutor and the judge used to hang out in the Senegambia area. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a lankenemata le. Kaatu wo moolu mu bulu kono moolu le ti. Yaya Jammeh la bulu kono moolu le mu i ti. Aduŋ i ye kuwo taamandi ɲaamiŋ, fo i fanaalu ye feeroo ɲiniŋ, i be meŋ yitandi la, meŋ be itelu fanaalu faasaa la kuwo ɲiŋ kono, ka a fo i be meŋ ke kaŋ teŋ tooɲaa la, ka a fo ko ɲiŋ kuwolu mennu be taama kaŋ, hani jaŋ dammaa nte, duniyaa kara doolu fanaalu la, a si koleyaa kuwolu saabu noo le bankoolu kaŋ, hani fo moo jamaalu si bono i niŋolu to wo kuwolu kono. Wo daliiloolu ite le ye wolu le taa ka i faŋ faasaa la, wo yeri mu Jammeh la bulu kono moolu le ti, wo le naa i ye wo siloolu taamandi. And having been convicted, what was your sentence? Anduŋ kabiriŋ i ye i muta, i ye i kiitindi, i ye i soroŋ, muŋ ne keta i la waati sorondiroo wuccewo ti kasoo kono? Life sentence for the treason and then 3 years with hard labor for sedition. A munta i ye n soroŋ siwo to puru ka mansa kajafi. Bituŋ jamfaa jawoo la karoo la, i naata dookuu jawoo, puru dookuu koleŋo kasoo la, i naata wo fanaŋ laa jee. Your co-accused, what happened to them? I mooɲoo, i ye i niŋ miŋ fanaŋ tuumi, wo duŋ wo muŋ ne keta a la? They also got 3.5 years for sedition. I was the only one charged with treason. Wolu ye i soroŋ jamfaa jawoo la sanji 3 aniŋ talantemoo. Nte doroŋ ne moo ti i ye meŋ soroŋ kajafiroo la. And as a result of that sentence, where were you to serve your term of imprisonment? I la wo soroŋolu to, i ɲanta tara la kasoo jumaa le to? Confinement wing of Mile 2. Mile 2 kasoo la dinkiraa daameŋ ye a loŋ ko, i ka moolu tarandi kasoo kono daameŋ tu ke tu la jee. And this was going to be your second trip there? Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la i la siiɲaa fulanjaŋo ti ka taa jee. Yes. Haa. And tell us about the general conditions of the confinement wing at Mile 2. I know that in paragraph 4 of page 20 of your statement, this is what you had to say. And I quote, "It was like a fairy tale. Three innocent young men being condemned to one of the worst prisons in the world for printing 100 T-shirts." You describe this prison as one of the worst prisons in the world. Why? Ɲiŋ kasoo ɲiŋ, i ye a keeɲaa fo ɲaameŋ ko wo le jawuyaata kasoolu bee meŋ ye a loŋ ko a be duniyaa kono. Kasoo wo kasoo i ye miŋ je duniyaa kono, ɲiŋ kasoo le jawuyaata kasoolu bee ti. Muŋ ne ye a tinna i ye wo kuwo taa wo ɲaama? For various reasons, I realized that it had a very high mortality rate. Daliila jamaa ye a saabu, nte faŋo la jeeroo to ŋa a je ko kasoolankoolu moo jamaa ka faa kasoo kono jee. I can name several inmates who had beriberi or some disease because of the tough conditions and died. There was widespread neglect in the prison system. Anduŋ ŋa a je ko moo jamaa sotonta jee mennu ye a loŋ ko ɲiŋ beriberi kuraŋo le ye i muta aniŋ mantoora koteŋolu, hani fo wo le naata ke i la saayaa sababoo ti kasoo kono jee. So tell us those who died. Ɲiŋ moolu minnu faata, wolu la kumoo fo moolu ye. Doo bi jee ka a fo, oh, I know, Abba Barry is one. Abba Barry be wo moolu le kono. Suleiman Ceesay. Suleiman Ceesay. There was another Lamin Dabo. Abba, is it Abba Barry or Abba Hydara? Abba Hydara, sorry. Abba Hydara, Abba Hydara, ali hakketu. 84 year old. Yes. And Lamin Dabo, different from the Lamin Dabo who got executed. Lamin Dabo doo fanaŋ bi jee meŋ niŋ wo Lamin Dabo too te kiliŋ ti de, meŋ faa. Suleiman Ceesay, who had severe mental problems. Suleiman Ceesay, meŋ ye a loŋ ko, a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲaamaatooyaa jawoo boyita a kaŋ. At the time I wrote the article that was published, I was able to name at least eight individuals during my short stay there who died, and that's just limited to the confinement wing of the prisons. Nte ŋa wo waati suŋ meŋ ke jee, biriŋ m be wo kitaaboo safee la, moo 8, n hakkiloo ye mennu muta, ŋa wolu too safee le, mennu ye a loŋ ko i faata jee, anduŋ wo be dinkiraa kiliŋ ne to de, ka a fo dameŋ ye confinement, ka moolu tundi dameŋ. Wo moo sayoo la saayaa keta wo dinkiraa le ti, meŋ niŋ kasoo la fannaa koteŋolu te kiliŋ ti. Very little access to medical facilities. Anduŋ wo tumoo, jaararoo, wo daŋo dooyaata jee baake, i buka kasolankoolu maakoyi jaararoo la karoo la. The medical practitioners were underqualified. Jaaralilaalu mennu faŋolu be kasoo kono jee, i maŋ londi soto a kuwo to. But my biggest fear at Mile 2 was the possibility of a fire outbreak. Meŋ duŋ naata n sila baa baa baake Mile 2 jee, wo lem niŋ dimbaa bota jee. Because the cells are locked and then the keys at 7 p.m. taken to the administrative headquarters across the street for 12 hours. From 7 p.m. to 7 a.m., the keys are sent across the street. Kaatu muŋ ne ye n na silaŋo semboo warandi? Montoroo waati 12 wo kasoo daalu ka tara sorondiŋ ne, moolu be kasoo kono. Kaatu niŋ tala 7 siita wuraaroo, i ka wo kasoolu bee soroŋ ne, caaboo cika, siloo niŋ i ye a kuntu, mararoo bundaa la koridaa be siloo kara doo le la. I ka caaboolu cika, i ka i samba wo le to, caaboolu ka tara wo le to, hani fo tala 7 somandaa, niŋ i si taa caaboolu kama jee ka muruŋ naŋ kasoo kono, ka naa bundaalu yele. You already talking about the problems in the prisons. And the first one you talked about was the poor diet, which led to diseases, and the lack of access to medical facilities, and then the underqualified medical personnel they had. Just to take you back a little bit about the diseases, what diseases were prevalent in the prison at the time? A ko a be daamiŋ, koleyaa kuwolu fo le miŋ be kasoo kono. Niŋ i ye a jiibee domoroo la kuwo to, domori jawoo la kuwo to. I naa ɲiŋ jaararoo bundaa ɲiŋ na kuwo maŋ sooneeyaa fanaŋ jee. Aniŋ koleyaa kuu jamaalu. Saayiŋ duŋ ite Diabetes, hypertension, yele siyaa, sukuru kuraŋo, stroke, beriberi. Beriberi, aniŋ lanfoo meŋ ka moolu muta, wolu mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko i siyaata nuŋ kasoo la baake. You also listed tuberculosis in your statement. Tuberculosis fanaŋ, wo le ɲiŋ toto kuraŋo fanaŋ, i ye wo fanaŋ safee i la kumakaŋolu ye miŋ safee. Yes, the building I was in, number 5, had a section consisting of inmates with TB. Wo mu tooɲaa le ti, kaatu nte be buŋo meŋ kono, n daa la jee, dinkiraa bi jee, dameŋ ye a loŋ ko, mennu be sorondiŋ wo to, wolu faŋ kiliŋo bee niŋ ɲiŋ toto kuraŋo lemu, i ka a fo meŋ ye TB. And TB is known to be a highly contagious disease. Were those affected segregated from the general population? Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ toto kuraŋo ɲiŋ, wo mu kuraŋ jawu baa le ti. Silaŋ ɲinnu miŋ ye a loŋ ko a ka sawuŋ tariŋke moo niŋ moo teema. Haa, silaŋ minnu miŋ ye a loŋ ko kuraŋo be i la le, i ye niŋ atolu be, i ye la tara dulaalu be janjaŋ ne baŋ? Bondi ne ɲoo kono le. Bondi ɲoo kono le baŋ? No, we shared the same building, whether it's people with tuberculosis, mental problems, there was very little differentiation. M bee denta buŋ kiliŋo le la, buŋ looriŋ kiliŋo. Mennu niŋ ɲiŋ toto kuraŋo mu, mennu ye a loŋ ko sondome kuraŋo be i la, aniŋ kuraŋ koteŋolu, i buka moo bo moo to. I buka i bondi ɲoo to. A bee be wo buŋ kiliŋo le kono jee. But this lack of segregation was even more profound. It was not limited to healthy and sick, but all categories of prisoners within the confinement wing were just mixed together, correct? Ko a ko niŋ i ye a jiibee doroŋ, hani a maŋ ke ɲiŋ kuwo ti dammaa ti, bari kasolankoolu saasaa fasoŋ fasoŋolu, moo wo moo ye miŋ wo miŋ soto jee doroŋ, itolu be wo jiibee, i ye atolu muta le ka ali bee ɲapi dulaa kiliŋ ne. A keta wo le ɲaama. Yes, people convicted of drug trafficking, political crimes, even supposed cannibal, we were all put together. And that's a real story. You know, we were all put together. Niŋ i ye a juubee, kabiriŋ toto kurantoolu, aniŋ fo kuraŋ koteŋolu mennu be keta, mennu be ko yele siyaalu niŋ sukuru kuraŋolu, hani ka taa moolu mennu ye a loŋ ko moo subu domolaalu, i ye wolu bee le taa ka i kafu ɲoo ma dinkiraa kiliŋo to, fatanfansi ti jee. You used a word that could not escape my attention, that a cannibal amongst the detainees. Do we have any such thing in this country? Ko i ye kumakaŋ fo miŋ ye a loŋ ko te kana lamma muk. I ye kumakaŋ fo ko moo miŋ ye a loŋ ka suboo le ɲimi. Moo suboo. Moo suboo le ɲimi. Wo fanaŋ ŋa wo soto le n na bankoo kono jaŋ? I think many would be familiar with the case of Suleiman Ceesay, the one that I mentioned, one of the prisoners who passed away, I think in Brufut or so, who killed an elderly woman and tried to, you know, burn and barbecue her, basically. He too was, I shared a building with him. Ŋa a miira niŋ moolu ye hakkiloo bulandi kooma, moo sotonta jee ŋa meŋ too fo jaŋ, i ka a fo a ye Suleiman Ceesay. Niŋ moolu ye hakkiloo murundi kooma, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye musu keebaariŋo faa wuloo kono le, a naata feeroo ke puru ka musu keebaariŋo ɲiŋ suboo jani puru ka a domo. Ŋa a miira moolu fo i ɲinata wo la le baŋ. I ye nte niŋ wo bee ɲoolu, i ye n niŋ wolu bee ke ɲoo kaŋ dinkiraa kiliŋo to. That strikes me as someone who is mentally sick. Were mentally sick prisoners separated from the rest? Ko bari wo nte ŋa wo kalamuta ɲaameŋ faŋ fee, ŋa a miira wo sondomoo maŋ tara kendeyaa. No. Silaŋ i ye atolu niŋ wo moolu bee fatanfanti le bo dulaa to? No, many of them were actually in building number 5, to a point where that building was nicknamed Campama. I ye wo moolu bee taa, i ye i bee ke ɲoo kaŋ dinkiraa kiliŋo to, fatanfansi ti jee de. Hani fo a labaŋo la, moolu naata wo buŋo ɲiŋ too la, wo dinkiraa i ka a fo jee Campama. You talked at some point about the problem with those in pretrial detention but kept at confinement wing who have remained there for a long time without going to court. Tell us more about that. I ye koleyaa kuu doo fanaŋ kacaa, i ye a safee i la feŋkoolu to, safeeroolu kono, ko moo doolu bi jee le, wolu fanaŋ bi jee i be maaboriŋ jee, anduŋ wolu bi taa kaŋ kiitiyolu la. Bari i bi te, i bi jee, i maŋ taa kiitiyo la fo waati jaŋ, wolu la kuwo fanaŋ, i si wo fanaŋ fo moolu ye. Yes, there was, for instance, one Abdurrahman Balde, who was there from, I believe, 1997 up to the time I was released, without ever being taken to court, without being formally charged. Haa, nte la taroo wuccoo kono bi jee, moolu doolu sotonta mennu meeta jee. Kaatu wo, a be jee nuŋ kabiriŋ 1997, hani fo waatoo meŋ ye nte muta fo n taata tara jee, hani fo waatoo meŋ i taata nte bula. Wo Abdoulaye Balde a be jee nuŋ. MB Sarr, who was a naval commander before his arrest, never appeared in court, and they never admitted to holding him there. There was a Jammeh from Kanilai as well. MB Sarr, ate mu baa kono soojari ɲaatonkoolu le ti. Bari biriŋ i ye a muta, i maŋ soŋ ɲiŋ na ko a be itelu le bulu. Wo fanaŋ ye waati jaŋ ke jee. A be i bulu jee fo waati jaŋ, ate niŋ, excuse me, and who else, sir? Jammeh, I forgot the last name. Aniŋ Jammeh kontoŋo doo fanaŋ tarata jee. First name, I forgot the first. Meŋ ye a loŋ ko n ɲinata a too la le de, bari a kontoŋo mu Jammeh le ti. Wo fanaŋ tarata i bulu jee wo ɲaa kiliŋo ɲaa le ma. This Jammeh fellow, do you know where he is from? From Kanilai. Ɲiŋ Jammeh, a bota Kanilai le. And all these people were not taken to court when the law required that they be taken to court. Silaŋ ɲiŋ moolu bee maŋ samba kiitiyo la, anduŋ luwaa ye a dii le i la ko itolu ɲanta samba la kiitiyo la ka i kiitindi. They were not. Haa, i maŋ i samba kiitiyo la de. These people in pretrial detention, do you know whether there was a proper system of notification as to their court dates? Silaŋ ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu bi taa kaŋ kiitiyolu la, fo ite la loŋo to i ye siloo taamandi le meŋ ye a loŋ ko itolu i be i la, i ɲanta i kiitindi la luŋolu mennu la, fo i ka wolu safee le baŋ? If there is to be any prison reform, I think data has to be one of them, because there are cases where the prison officers would not know whether that prisoner is still in jail, has ever gone to trial. They have to do physical, you know, examinations, go from cell to cell looking for the person. Aduŋ niŋ missing court dates. Niŋ faliŋo be ke la kasoo la kuwolu to, wo kuwo ɲanta juubee la le. Kaatu moo doolu bi jee le, i meeta jee hani fo a ye a kendi, kasoo kono dookuulaalu, tumoo doolu wolu le faŋolu ka taa ka muruŋ muruŋ, ka moolu juubee, ka a jiibee ɲiŋ maarii, jumaa ɲoolu le ɲanta taa la kiitoo la, luŋ jumaa, i faŋolu le ka muruŋ muruŋ puru ka taa wo kuwo kisi kisi ka a bo ɲoo to, meŋ keta kasoo kono dookuulaalu ti. We talked about the food in Jeshwang. Now tell us about the food at Mile 2. Domoo la kuwo kacaa le Jeshwang kasoo to. Silaŋ ŋa a la kuwo fanaŋ kacaa Mile 2 prison to. It's similar. The food is prepared outside, other than the poor quality. A lot of dust got into their cooking pots. Ate wo ɲaa kiliŋo ɲaa loŋ, i bee muliyaata le. Kaatu domoroo ɲiŋ faŋo, i ka a tabi banta la le. Wo ye a saabu, kankaŋo jamaa le ka duŋ moolu la domoroo kono, hadamadiŋolu kana meŋ domo. And visits. Tell us about visits. Kumpa boo la karoo la, ŋa wo kuwo fanaŋ kacaa. Convicts were allowed only 30 minutes family visitation for every 3 months. Every 3 months, 30 minutes visitation. I ye mennu soroŋ, wolu, kari saba wo kari saba loŋ, i ka i bula puru kumpa boorilaa ye futa i ma, aduŋ wo kumpa boorilaa miniti 30, i ka wo le dii wo maarii la, wolu ka wo kumpa booroo soto, kari saba wo kari saba siiɲaa kiliŋ. And when I was there, it did not extend to those who were on death row. Aduŋ nte be jee tumoo meŋ na, i ye mennu soroŋ ka a fo ko i ɲanta i faa la, wolu buka kumpa boorilaa soto. In your statement in page 23, you said as follows, quote, "Food, family visits, and medical care were weapons of choice for the prison service in its dealings with inmates. Can you explain that? A munta, i ye ɲiŋ fo ko ka moolu bula ka naa i baadiŋolu kumpa bo. Jaararoo, aniŋ kuu koteŋolu mennu ye a loŋ ko a ka ke kasoolankoolu la sooloo ti. I kasoola dookuulaalu ye wo le ke jooraŋo ti, i ka meŋ laa kasoolankoolu kaŋ jee. Yes, meaning if they can't add to your term, they can threaten to withhold family visits, threaten to deny you access to health care, or ensure that you get very limited food. Even though the quality is poor, we still eat the stuff to survive. And it usually targets people who are deemed political prisoners or enemies of the president. Wo, hani a tara ite maarii la kasoo wuccewo lafaa noo la. Bari ɲiŋ kuu saboo i ka wo le ke jooraŋo ti ka kasoolankoolu keleyaa la. Wo lemu i si i bali jaararoo la, i si i bali fanaŋ kumpa booroo la, anduŋ wolu bee koolaa, i si ɲiŋ fanaŋ taa noo ka a fo ko, ite maarii, niŋ i be kasoo kono jee, ite lafita meŋ na i be wo le taamandi la i kaŋ. I te kumpa boori soto la, i te jaaraloo soto la ko i lafita a la ɲaamiŋ, anduŋ i la domoroo, wo fanaŋ i si a talaa hani fo domoroo ɲiŋ daŋo si dooyaa hani fo labaŋo, a te i maarii nafaa la feŋ na. In a sense, therefore, you had to dance to their tunes or risk losing some of your rights, correct? Nta ko ite la jeeroo to, wo lemu ka i joŋ itolu la juloo la, walla i ye i la ɲantoo doolu buusi i bulu. Keta wo le ɲaama. Yes. Tell us about the overcrowding in the prisons. Ɲiŋ moo siyaa la kuwo fanaŋ ko, kasoo kono, ŋa wo fanaŋ kuwo kacaa. That was largely in the main yard, particularly the remand wing. The remand wing and the main yard where you had serious overcrowding. Because at least in confinement, we had one-person cells. Aha. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata dinkiraa fulaalu to, remand wing aniŋ main yard. Ɲiŋ dinkiraa fuloo to, wo deteta baake, moo siyaata jee fo a lanna tambita. Tumoo doolu confinement, wo lemu i ka moolu tuutuu la daamennu to. Wolu tumoo doolu moo si a fo, wo to si fisiyaa domandiŋ, bari remand aniŋ ɲiŋ main yard, wo dinkiraalu i deteta baake. While you were in the prison, did government accept visits from oversight institutions such as the ICRC, Amnesty International, and others? Kabiriŋ i be nuŋ kasoo kono, mansakundaa sonta le puru ɲiŋ bundaalu minnu, dookuu bundaa ka naa jee And Red Cross, yeah. Wo bundaa meŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo ICRC, aniŋ Red Cross, aniŋ Aniŋ Amnesty International. Amnesty International. All of those organizations were denied access because I personally supplied the information about prison conditions to them, and they made attempts to visit, even predating my time there. At least up to the time I left, they were denied access. I ka balaŋ ne puru wo kafu fasoŋolu la moolu ye naa kumpa booroo la kasoo la. Kaatu hani nte faŋo meŋ fele teŋ, nte le faŋo ka safeeroo ke ka kibaaroo kii wolu ye tumoo doolu. Bari wolu ye katoolu mennu bee ke puru ka naa kasoo kumpa boo, i buka soŋ a la. Kafoolu mennu be ko Amnesty International, International Committee of the Red Cross, i ka balaŋ wolu bee bulu le puru ka naa kumpa booroo la kasoo la. Even after I left prison, worked with one Mendes to prepare a report and told him about the problems in the prison system. The government agreed for him to come, only to deny him access. So it continued. Hani moo bi jee ka a fo meŋ ye Mendes, nte niŋ wo faŋo ye dookuwo ke le ŋa kibaaroolu parendi, foloo to i sonta puru a ko a si naa kasoo kono kumpa boo. Bari biriŋ a waatoo siita, i naata balaŋ ne ko a kana taa jee. You did indicate that while you were in the prisons, the conditions continued to worsen and official neglect and indifference to the plight of prisoners heightened. This is a serious charge, isn't it? Ko, i continue faŋ, i la kuma kono to, i ko, Waatoo meŋ i be kasoo la jee, i ye tajireyaa baa le ke moolu la jee. I ka balaŋ moolu la kumpa booroolu la, i ka balaŋ hani ka moolu la baluwo faŋo i ka a koleyandi, aniŋ kuu koteŋ koleŋolu i ka mennu laa moolu kaŋ kasoo jee. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i la jeeroo to a be ɲaadii le? Yes, because despite our concerns and efforts by other organizations to visit and make their own assessments, the government basically stonewalled and the situation continued to worsen. The food got poorer, people continued dying, and so that's why I concluded that way. Niŋ i ye a je ŋa n na kumoo kumfaa wo ɲaama, ntelu la wo katoo niŋ moolu fanaŋ la katoo ɲawoɲandiŋ pour ka kuwolu sooneeyandi jee, mansakundaa kontineeta le doroŋ ka balaŋ bundaalu la kumpa booroo la jee, aniŋ ka kuwolu sooneeyandi kasoo kono, ɲiŋ banku niŋ banku teema kafoolu la loodulaalu balanta wolu bee la, i ye i ɲaa kaasi wolu bee la le, i maŋ soŋ. Wo le na hani fo ka taa fo waatoo meŋ nte be bo la jee, ate wo kuu kiliŋo doroŋ ne be taama kaŋ jee. In fact, one of your co-accused died in prison, who was convicted for only 3.5 years. Anduŋ wo kono faŋ i mooɲoo doo, i ye niŋ miŋ tuumi ɲoo la, wo faŋo faata kasoo kono. Anduŋ i ye ate soroŋ sanji 3 le wuccoolu kono. Yes, Michael Uche, whose case was very sad. Nigerian, married to a Gambian, and knew nothing about CCG. He only printed T-shirts to make money and ended up losing his life in prison. Moo bi jee nuŋ i ka a fo meŋ ye Michael Uche. Nigerianoo lem, bari a ye Gambia diŋo le futuu. Anduŋ ate la koleyaa kuwo mu muŋ ne ti, wo T-shirtoolu mennu ye i dadaa wo ɲaa, i ye a muta wo daliiloo le kaŋ. Ate fanaŋ tarata wo kuu kiliŋo le kono jee, ɲaa kaasoondiŋ mantoora koteŋ meŋ i ka a ke kasoolankoolu la jee. Hani fo Ala ye a miŋ jiyo dooyaa jee. And one important last indictment of the prison service is that it was more concerned about warehousing inmates than attempting to rehabilitate them. Aniŋ fanaŋ kuu doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le kasoo kono. Itolu a ka munta ko itolu ye i ɲaa tiliŋ comme ka tajirintayaa ke moolu la, wo le feseyaata ka jekoo ka jee dadaa pour a se moo nafaa noo. Yes, because my understanding of prison systems is that they're established for various reasons. Rehabilitation is key amongst those, but there was no attempt to try to do any rehabilitation. People were simply dumped in there and left to die or complete their terms and go out. A be wo ɲaa le wo tumoo. Kaatu kasoo daliiloo mu meŋ ti, wo le mu ka a kata ka moo jikoo faliŋ pour a ye bo a ɲaa sila foloo ma niŋ a tara moo kuruŋo lem. Aniŋ ka a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si muruu noo jamaa moolu kono, a ye tara kuu jamaa kono, niŋ misaali kamma a bota kasoo la ka a daajikoo faliŋ. Bari wo maŋ ke ɲiŋ kasoolu ti jaŋ. Wo tumoo, itelu ye a muta meŋ ti doroŋ, niŋ i ye moolu naati jee, ka i fili-fili la jee le wo ɲaa, i ye tara ɲaa jawoo ɲaama kasoo kono, hani fo i ye faa jee, walla niŋ meŋ ye a la waatoo baŋ, i ye a bula a ye sayi. The evidence so far seems to suggest that during your time, the highest qualification among the prison officials was secondary four. Don't you think that the lack of education and professionalism in the service had also something to do with the fact that they only performed warehousing functions? Aniŋ fanaŋ seedeyaaroo doo bi jee miŋ dii jaŋ, i ko comme ɲiŋ kasoo la dookuulaalu minnu bi jee, i la karaŋo danta comme secondary le to. Secondary four. Secondary four. Saayiŋ ite la jeeroo to, i ye a miira wo faŋo maŋ kuwolu kafundi ka a je ko, ka kasoo dulaa je ka a ke dulaa ti miŋ ye a loŋ ko dulaa koleyaariŋo le ti moolu ye minnu be soroŋ kono, diina ka wolu maakoyi pour saama niŋ i funtita i se i faŋ nafaa. Yes, inadequate education, very low salaries, very poor working conditions. In fact, you have to visit Mile 2 and see where some of these folks live. You can understand why they'd be willing to take 100 dalasis and take risks that could end up putting them in jail themselves. So education, the poor working conditions, poor salaries, all those are related. Ŋa a je niŋ i ye a juubee, dookuuɲaa la koleyaa, joo la dooyaa, karaŋo la dooyaa, Ɲinnu mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko i ye kasoo kono saŋarandi, a si a kendi faŋ, hani dalasi 100. Kasoo kono dookuulaa, a si jari a ye, a ye kuu ke, niŋ a si dalasi 100 soto jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ a naata waaɲaari, wo si a kendi a ye duŋ kuu kono meŋ si ke kuu koleŋo ti, fenteŋ fo ɲiŋ kuu saboo, joo la dooyaa, karaŋo la dooyaa, aniŋ kuu koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be laariŋ kasoo la jee. 17th August 2012, Jammeh announced his intention to execute death row inmates. Tell us about that. 17 August 19? 2012. 2012. Yaya Jammeh ɲiŋ kankulaa ka a fo ko a be moolu le faa la kasoo kono. Wo kuwo fo moolu ye baŋ? Well, I think some religious leaders had sent appeals to Jammeh to free prisoners on the occasion of the Eid. Ŋa a miira diina ɲaatonkoolu sotonta le, mennu ye waasi kumakaŋolu kii Jammeh ye, saloo buuɲaa kamma, puru a si yamfa kasoolankoolu ye. There was a lot of hope within the prison community that he was going to do exactly that, free a lot of prisoners, or at least try to improve prison conditions. Instead, he announced he was going to kill everyone on death row. Anduŋ jiki baa naata soto kasoo kono, biriŋ moolu ye wo moyi ko tumandoolu, kuwolu be sooneeyaa la kaatu a si ke, a ye yamfa kasoolankoolu moo jamaa ye saloo buuɲaa kamma. Bari, muŋ ne naata ke, Jammeh naata kuwolu saŋarandi ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, luwaa ye mennu bee soroŋ kasoo la ko i ɲanta faa la le. A ye ɲiŋ kankulaa ko a be i bee faa la le. Indicated that within a week of the announcement, he was going to kill everyone on death row, execute everyone on death row. Anduŋ wo ko a ye a kankulaa lookuŋ kiliŋo le kono, biriŋ ɲiŋ kumoo fota, ko Within a month. Kari kiliŋo kono, ko mennu ye a loŋ ko luwaa ye a fo ko i ɲanta i faa la le. A ko a be i bee faa la. And the fact that he refused to see some foreign diplomats who came here to appeal to him sent, you know, a lot of fear within the prison system. We were afraid that he was going to carry this out because he didn't want to see anybody. He delegated them to the vice president. Aduŋ a ye a saabu faŋ, luntaŋolu bota Mane, mennu naata puru ka naa waasi Yaya Jammeh puru a ye yamfa. Bari muŋ ne naata moolu silandi kendeke mennu be kasoo la? A balanta le puru ka wolu je. A naata muŋ ne ke, a ye wolu bee ɲori puru i ye taa vice president le kaŋ. Wo ye a tara ate ɲiŋ kaŋo kankulaa fo ka pare ko a be faaroo ke la. Bituŋ wo le naata ke kasoolankoolu ye silaŋ baa ti, wayiri a balanta le puru ka wo luntaŋolu je, mennu naata a daani puru a ye yamfa. He stuck to his guns and some executions took place, didn't he? A munta ko a balanta. A ye a ɲaatiliŋ ka a je ko fo wo ye moo doolu faa kasoo kono. Yes, he executed nine prisoners. Haa, a ye kasoolankoolu moo kononto muta, i taata mennu faa. Tell us what you know about the events that took place before those actual executions. Silaŋ, ite ye miŋ loŋ wo kuwolu kono janniŋ i be faaroo ke la, feŋ fo moolu ye wo kono baŋ? I worked with two death row inmates, Lamin Dabo and Alieu Bah, to get a listing of everyone on death row, and it was 48. N niŋ Alieu Bah niŋ Lamin Dabo ye dookuwo ke puru ɲiŋ kamma la, mennu bee ye a loŋ ko luwaa ye faaroo le laa i kaŋ, puru n si i bee soto noo, moo 48, ŋa wolu le toolu soto. On August 23rd, 2012, around 9:30 p.m., a group of security personnel and others, I don't know, came into the prison yard to take the folks who were meant to be executed that night. August karoo tili 23, talaŋ 9 suutoo lemu a la moolu naata puru ka naa ɲiŋ moolu kamma, puru i bi taa mennu faa la. Bituŋ i ye ɲiŋ moo konontoolu tomboŋ wo tumoo le, i ye i muta i niŋ i taata. I knew Alhaji Jobe, superintendent at Mile 2, was there. Ŋa a loŋ ko Alhaji Jobe, superintendent meŋ be Mile 2, a fanaŋ be jee le kasoo kono wo tumoo. Deputy Director Yaya Jarju. Deputy Director Yaya Jarju. And many others. Aniŋ moo jamaa mennu mu kasoo kono dookuulaalu ti. They got eight inmates from the male section of, well, from the security wing. I ye moo sayi kewolu tomboŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be security wing, wo le mu i la kantabundaa ɲiŋ ti. And one female, Tabara Samba, making it nine. I taata musu kiliŋ fanaŋ muta musoolu la karoo la, i ka a fo meŋ ye Tabara Samba, wo le ye a ke moo konontonjaŋo ti. And they ultimately got executed. Anduŋ i naata wo moo konontoŋ le samba, i taata i faa. Amongst the group, one had serious mental problems, Abubakar Yabo. Anduŋ wo moolu kono moo kiliŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko sondome kurantoo le mu a ti meŋ saŋarata baake, i ka a fo a ye Abubakar Yabo. In fact, he didn't offer any resistance and just followed them, even though the others were fighting and doing all sorts of things. He simply followed them without any clothes. Ate maŋ hani balaŋ faŋ, kaatu doolu de wolu ye i la balaŋbaayaa yitandi le. Bari ate ɲiŋ Abubakar Yabo, a maŋ hani balaŋ, ate bulata i nooma le doroŋ, a kenseŋ maa wo ɲaa ka bula i nooma, a niŋ i taata ɲoo la. No, Lamin Dabo was sentenced to death during the Jawara era, but it was commuted to life. But he ended up being executed as well. Lamin Dabo, i ye ate kiitindi ka a soroŋ Jawara la wuccewo le kono, waatoo meŋ Jawara be mararoo la. Anduŋ i ye saayaa le laa a kaŋ, bari i naata a la wo saayaa yelemandi, i ye a ke a ko a si wo to, a si wo laa kasoo la. Woto ate be moolu le kono mennu maŋ ɲaŋ faa la, bari i labanta a samba la le ka a bula wo moo konontoo kono, i taata i faa. When he was being taken out, he started yelling. Biriŋ i be a fintindi kaŋ ka a samba, wo tumoo loŋ a daamutata ka wuuri. "Amadu, i ka taa n faa le, Amadu, i ka taa n faa le." He was saying, calling my name, saying that, "Amadu, they are going to kill me. Amadu, they are going to kill me." Then I realized, out of about 1,000 prisoners, the guy calls my name and that I had to do something, and that's why I sent a listing of everyone who was taken and executed. Anduŋ, daameŋ ye a loŋ ko meŋ siyaata moo 1000 ti kasoolankoolu be daameŋ. Bari a be nte dammaŋ ne too kumandi kaŋ. Wo le naa nte fanaŋ n semboo se daŋ daameŋ. Wo le mu ŋa wo toolu safee, mennu ye a loŋ ko i be jee wo tumoo, mennu be death row, ŋa wolu bee toolu safee, aduŋ ŋa wo le fintindi fanaŋ puru moolu se a loŋ meŋ be keriŋ. And I know Dawda Bojang also did not exhaust his legal options. Aduŋ ŋa a loŋ ko Dawda Bojang fanaŋ na karoo la, luwaa ye kuwolu mennu fo a la karoo la, wo fanaalu maŋ baŋ wo tumoo. His case ended at the Court of Appeal. Ate la kiitoo banta, a danta kiiti sayinkaŋ bundaa ɲiŋ ne la. I put out information and sent it to my colleagues, Ndey Tafa Sosay, and got it published. N fanaŋ ŋa muŋ ne ke, ŋa safeeroo le ke, ŋa kibaaroolu kensuŋ, ŋa i kii n dookuuɲoo ye, i ka a fo meŋ ye Ndey Tafa Sosay. Wo fanaŋ maŋ naa i daha, a ye a safee hani fo a ye ɲiŋ kibaaroolu bankee. For 2 days, the government denied that any executions had taken place. Tili 2, mansakundaa be balandiŋ ka a fo ko i maŋ moo faa jee. Tili 2 bee be balandiŋ, anduŋ wo ye a tara i ye ɲinnu faa. But after that, they came around and confirmed, but said it took place on Saturday, not Thursday, but the same names. I naata naa muru, i ko, haa, tooɲaa la faaroo keta le, bari i ye a ke aramisoo la, a maŋ ke sibitoo ti. Bari i naata wo moolu le toolu bondi ka a fo i ye ɲinnu le faa. I'm sorry about that. You felt obliged that you should bring out this information to the world. Yes. Ko haketu, i ye a je ko a jarita le puru i ye ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ funtindi duniyaa bee ye a kalamuta. Yes. And indeed, as a result of public pressure, especially internationally, no more executions took place. Aduŋ wo kaŋ kuwo le a tinna faŋ hani ka bo bantala bankoo faŋo ye, i fanaŋ balanta le, wo fo ye a saabu ɲiŋ kuwo maŋ naa continue, a danta wo le ɲaama. Yes, the executions stopped, and I recall some of the people on death row who were spared as a result, like Lai Juf mentioning Skat, thank you, and I had to tell them, "Hey, hey, you know, don't mention me in any of this stuff." But we were glad that the executions stopped. And I believe they contributed to my freedom because they put a lot of spotlight on the Gambia. Haa, ŋa a loŋ ko wo safeeroo meŋ ŋa a ke wo ɲaa, wo naata saabu le hani fo biriŋ i ye ɲiŋ faaroolu ke, a danta wo le la, i maŋ naa moo faa koteke. Yoo, bari bituŋ wo fanaŋ be koolaa, moolu mennu be ko Laye Joof, wolu naata wuli hani fo i ka jayiroo niŋ tenturoo futandi nte ma. N ko i ye hani hani, ali a bula teŋ doroŋ, bituŋo fanaŋ, ŋa ɲiŋ muta ko, wo kuwolu laaɲaa naata ke sababoo ti le, meŋ ye a kendi hani fo nte faŋo fanaŋ naata wo tara buloo kono ye m bula. Kaatu bantala bankoolu, i la kafoolu niŋ i la loolaalu, wolu fanaalu wulita a kuwo la le, ka tontondiroo ɲori naŋ Gambia mansakundaa kaŋ. The execution stopped because of the works done by the Coalition for Change, you being inside, Ndey Tafa and others being outside. But you also put pressure on the government by taking Jammeh to court on some other cases, correct? Fo ɲiŋ faaru kuwo ɲiŋ, i ye a stop le, i ye a dandi le kabiriŋ i ye a je ko ɲiŋ Coalition of Change fanaŋ be taama kaŋ ne, anduŋ i la dookuu ɲoo, Ndey Tafa Sosseh, wo fanaŋ be a kaŋ, aniŋ ite be konoto jaŋ. Bari hani fo bii i naata wakiiloo ke ka a je ko ka mansakundaa samba hani fo kiiti buŋo to. Fo wo le ye a tinna ɲiŋ kuwolu naata a baŋ wo le ɲaama? Yes, once I was in prison, Ndey Tafa teamed up with Banka Manneh to create civil society associations of Gambia. That where the statements came from them. The court action was taken in the name of CSAG, basically to protect me as well. So Ndey Tafa and Banka Manneh, and later with the help of Jegga and Gray Johnson, we worked to take legal action against the government well beyond my prison term. Haa, because kuwolu naata ke wo ɲaa le, kaatu a ye a saabu nte be konoto jaŋ ɲaa wo ɲaa, Ndey Tafa Sosseh be banta. Ate naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, a niŋ Banka Manneh naata wuli, i ye kuwo ɲiŋ nooma saata, hani fo i naata samaniroo wulindi ɲiŋ Gambia mansakundaa kamma wo tumoo. Yoo, bituŋ moo fanaŋ naata soto, meŋ ye a loŋ ko a kafuta i ma ka kuwo ɲiŋ sembentuyaa, i ka a fo meŋ ye Jegga and Gray Johnson. Wo fanaŋ naata ke moo ti meŋ laata i kaŋ, ka maakoyiroo ke ka ɲiŋ kuwo taamandi kiitoo bundaa la karoo la. Hani fo wolu bee naata ke sababoo ti, nte be jaŋ ɲaa wo ɲaa, m be konoto, bari alhamdulillah, wo le naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko ntelu bee la tara, n faŋ buloo naata soto wo le kono. Soon after that, you were released. Tell us about that. Wo koolaa, i naata i ye ite bula. Sila wo kuwo fanaŋ fo moolu ye. M maŋ miŋ fo, wo lem ko telefonoo be m bulu nuŋ jee le. English. What I didn't say was that I had a telephone with me inside there. Niŋ US Embassy, Amnesty, aniŋ ɲiŋ moo kote. Now I see why you're laughing, because I switched languages. What I didn't say is that I had a phone, an iPhone 4, and kept in touch with the US Embassy and human rights organizations during my stay there. M maŋ meŋ fo nuŋ kuwolu kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, telefonoo be m bulu, iPhone 4, meŋ ye m maakoyi niŋ America Embassy o, Amnesty International aniŋ ɲiŋ banku niŋ banku teema kafu koteŋolu, n niŋ i ka ɲoo moyi nuŋ wo telefonoo to, wolu fanaŋ keta sababu doo ti, m maŋ wo fo nuŋ, bari wo le be keriŋ nuŋ wo tumoo. So after the executions, I knew there was a lot of pressure on the government and that the US was doing a whole lot to try to gain some of us, well, to gain us freedom, myself and Tamsir Jasseh. Anduŋ wo bee koolaa, biriŋ i ye wo moo faa ke fo ka paree, bantala bankoolu naata tontondiroo meŋ laa mansakundaa kaŋ, wolu bee koolaa, Amerika mansakundaa, i naata wuli, i loota fanaŋ ka katakuwolu ke, puru ka a je ko nte kuŋo aniŋ Tamsir Jasseh, i se ntelu fanaalu bula moolu kono mennu ye a loŋ ko i se n fintindi. With the help of Jesse Jackson, Reverend Jesse Jackson, and James Gomez, a Gambian working for him, the Reverend intervened and we were pardoned and then expelled from the country. Bituŋ wo ye a saabu, Reverend Jesse Jackson, meŋ mu Amerika kono alifaa ti, ate naata wuli a kuwo la, a ye a kata baake, aniŋ Gambia diŋ doo meŋ be dookuwo ke kaŋ a ye nuŋ, i ka a fo meŋ ye James Gomez, wolu wulita i ye a kuwo taamandi, hani fo labaŋo, mansakundaa naata yamfa ntolu ye, bari i yamfata n ye doroŋ n niŋ Tamsir Jasseh ye n fintindi bankoo kaŋ. I said expulsion because our condition for release was that from the prison, we were to go straight to the plane and never to come back as long as Jammeh was here, not even allowed to change clothes. Niŋ i ye a je n ko a keta bayiroo le ti ka n bayi bankoo kaŋ, kaatu i ye ntelu bondi kasoo la ɲaamiŋ, i maŋ naa soŋ hani ŋa duŋ saatee kono de. I ye n tentendi wo le ɲaama ka taa kuluntiilaa jiidulaa to. I ye n bulandi kuluntiilaa kono wo ɲaa le. Hani ka n na feetoo fatoolu faliŋ, a maŋ kunjee. i ye n fintindi bankoo kaŋ wo le ɲaama, i ye n bulandi kuluntiilaa la, anduŋ wo keta ɲiŋ daliiloo le kaŋ ko, fanniŋ Jammeh le be mararoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, ntelu nene kana muru naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. I ye n samba wo kaŋo le kaŋ, ka n fintindi bankoo kaŋ, wo le ye a tinna n ko, i ye n bayi le. And the then Justice Minister, Jobarteh, threatened me, my mom, to say if I continue with my anti-government activities, I may not, you know, see her. Yoo, aduŋ wo tumoo, meŋ mu minisita ti, meŋ marata tiliŋo niŋ kiiti kuuɲaa la, i ka a fo a ye Jobarteh. A naata nte kuŋo silandi, aniŋ n baamaa ka a fo ko, niŋ n maŋ dahaa wo kuwolu la, a si ke noo n nene ɲaa te loo la n baamaa kaŋ koteke. What's the first name of Jobarteh? I think it's Lamin Jobarteh. Ŋa a miira a too mu Lamin Jobarteh le ti. Minister of Justice at the time. Wo tembo, ate Lamin Jobarteh lom minisita ti meŋ marata justice la, tiliŋo niŋ tooɲaa taamandoo la karoo la, ate lom minisita ti nuŋ 2012 wo tembo. But he ended up spending more time in jail than I ever did. Ate faŋo naata labaŋ waatoo ke la kasoo la, meŋ siyaata nte la kasoo la laa ti, biriŋ nte bota jee waatoo meŋ. The guy who arrested me picked me up before I got into the embassy. May his soul rest in peace. Passed away a day to the 9th anniversary of when he caught me. Meŋ ye n muta waatoo meŋ n be bori kaŋ puru ka duŋ America embassy o kono. Ala maa yamfa ke la a ye, ate fanaŋ a faata tili kiliŋ doroŋ janniŋ wo luŋo be sii la, luŋ meŋ wo kuwo ɲanta juura la. Sad story. I leave it at that, Mr. Chair. Thank you very much. A ko ɲiŋ kumakaŋolu balafaa warata. Bari ŋa a miira m be loo la jaŋ ne foloo. Well, at the end of it all, at the end of 22 years of outrageous brutalities, the dictatorship came to an ignominious end. You have contributed. Oh, sorry. Chairman ko, sanji 22 tajireeyaa jawoo meŋ keta marali jawoo ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a naata baŋ maloo kono, meŋ ye a loŋ ko, wo le keta ɲiŋ bankoo moolu ye. You have contributed a lot with your colleagues and sacrificed enormously for the country to reach that point. I ye a kata, i ye kutu kata laa a kaŋ, i ye i la katoo daŋo bee ke i niŋ i kafuɲoolu, meŋ ye a kendi hani fo bankoo naata futa hani fo wo tembe daa to, ite niŋ i la kafuɲoolu la wo kata kendoo kaŋ. I just want to remind people of a particular provision in the Act, the TRRC Act 2017. That's the constituent instrument of the TRRC. N lafita bankoo moolu hakkiloo bulandi la luwaa la sartoo la, TRRC la luwaalu ɲinnu kono, excuse me, Chairman, 2017, 2017 saŋo kono, i ye sartoo meŋ londi TRRC la lootaŋkaŋolu kaŋ. I'm doing so especially in the context of your testimony this afternoon. N be a ke kaŋ ɲiŋ daliiloo le kaŋ, ite la seedeyaaroo kuŋo kaŋ, wo le naa m be ɲiŋ kuwo fo la bii tiloo la, i la seedeyaaroo daliiloo kaŋ. This is the relevant provision of Section 13 of the Act. Aduŋ ɲiŋ mu bundaa kummaa baa le ti, fannaa 13njaŋo, luwaa la wo sartoo ɲiŋ kono. Says the principal objectives of the Commission is to create an impartial historical record of violations and abuses of human rights from July 1994 to January 2017 in order to, among other things, this is the key part, in order to prevent a repeat of the violations and abuses suffered by making, we make recommendations for the establishment of appropriate preventive mechanisms, including institutional and legal reforms. Wo daliiloo mu ɲiŋ ti ko, n si taarikoo, n si kuwo safee meŋ ye a loŋ ko a si ke kuu kummaa baa ti ɲiŋ bankoo la taarikoo kono, tajireeyaa, tilimbaliyaalu, ɲanta tiɲaalu, mennu ye a loŋ ko wolu le keta wo sanji 22 wuccewo ɲiŋ kono. Puru ɲiŋ kamma la, sartoolu siloo i si taama, a ɲoŋo nene kana sayiŋ kaŋ koteke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le keta wo tajireeyaalu niŋ wo kuu jawoolu ti, ɲiŋ kamma la bankoo, n si a tankandi wo ɲoŋ kuu fasoŋolu ma siniŋ saamoo, bankoo la taraŋ fambuloo niŋ a la lootaŋ kaŋolu si sahaa ɲiŋ bankoo la kuwolu to, meŋ ye a loŋ ko wolu le safeeta. TRRC la daliiloolu mu wolu le ti puru ka a je ko wo taariki sahariŋo meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye safee, a ye tara laariŋ, a ye tara keeriŋ. Your testimony this afternoon would help us enormously in fulfilling this particular provision in our mandate. I la bii seedeyaaroo, a be m maakoyi la baa, baa, baa ke le, puru kuwolu mennu ɲanta tara la wo sartoo kono, puru ka wolu londi a ye bambaŋ, woto i la wo ɲiŋ seedeyaaroo be ntelu maakoyi la baake le puru ka wo sartoo timmandi. We cannot add or deduct from the very eloquent statement that counsel has been reading from, quoting from, that you have provided us. But we want to thank you enormously for your testimony, and I will now give the floor to the commissioners who may have questions to ask. Bishop, you have the floor, please. Thank you, Chairman. Bishop Odiko, a ko i nuŋ baara, Chairman. Dr. Janneh. A ko Dr. Janneh. During the time when you serve as Secretary of State for Communication, Waatoo meŋ i keta Secretary of State ti cokiɲooloo kunna ɲiŋ bankoo kaŋ. How did the cabinet meeting at that time look like? Do you have agenda, et cetera, et cetera? Wo tumoo, niŋ cabinet la beŋolu be ke la, wo tumoo a ka ke ɲaadii le fo, janniŋ ali ye beŋ i ka safeeroo ke le ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wolu le ɲanta kaccaa la wo beŋo to baŋ, fo duŋ a ka ke ɲaadii le? On paper, it looked like the normal cabinet meeting with an agenda and policy papers circulated ahead of time. Kayitoo bala de, a ka ke wo le ɲaama. Kunkuwolu ka safee le ko kaccaa ɲanta ke la tuukuŋolu mennu ti, aniŋ sartoolu fanalu ɲanta laa la ɲaamiŋ, wo bee ka tara kayitoolu bala le ka meŋ janjandi. The meetings were very sporadic, but even when we were given a time, we went on for sometimes 2 hours, 3 hours without Jammeh showing up yet. Beŋolu ka ke waati niŋ waati kumandiroolu le ti. Bari hani n naata fanaŋ waatoo fota n ɲe n benta, tumoo doolu n ka sii le montoroo waati kiliŋ, waati fula, janniŋ Jammeh be a kuŋo fintindi la puru ka naa maabee beŋo to. He only made sure that we were fed and we had attire and all that stuff, but he could either cancel or when he shows up, the agenda could change, you know, to something else. And you may not see a colleague around, and after the meeting, your driver tells you it was announced that he got fired. And no mention of that in cabinet or anywhere. Beŋolu ɲilu tumoo doolu niŋ a fota hani fo ntolu benta, a ka a je le de ŋa domoroo ke, ŋa miŋ, anduŋ n si ataayaa miŋ ko n lafita a la ɲaamiŋ. Bari tumoo doolu, wo beŋolu faŋolu ka naa baayi le. Walla niŋ a naata naa fanaŋ a futata jee, beŋo ɲanta ke la daliiloo meŋ ti, kaccaalu mennu ɲanta ke la, wo fanaŋ ka faliŋ ne. Aduŋ wo beŋ dulaa to jee fanaŋ i kafuɲoo minisita si soto i te meŋ je la. Niŋ i maŋ meŋ je duŋ fanaŋ, niŋ ali janjanta ali be sayi la, a si ke noo ite la driver faŋo, wo le be a fo la i ye ko, minisita kaari de, i ye wo bayi le de. Second question actually is about the mentally sick people at the Mile 2 prison. Is it that they were convicted while they were mentally deranged, or did they contract the mental sickness while they were in prison? N na ɲininkaari fulanjaŋo mu ɲiŋ ne ti. Ɲiŋ ɲaamaatoolu mennu be kasoo la, a keta teŋ ne baŋ i ye i soroŋ ne, wo ye a tara i ɲaamaata fo ka paree baŋ, fo duŋ ɲaamaa ka boyi ɲilu kaŋ kasoo le kono, niŋ i ye i naati jee fo ka paree? You had both, and it said a lot about our society, how somebody who didn't know where he was could go through a trial, be convicted, and then sent to prison. A kuu fuloo bee ka ke le de. Doolu ɲaamaatoomaa le ka soroŋ, doolu niŋ i naata jee ɲaamaa. Bari meŋ ye n jaakali, wo le moo meŋ ye a loŋ ko a te a faŋ bulu, a sondomoo te a bala. I si wo samba noo ɲaadii le kiitoo la, i ye wo kiitindi ko i be a kiitindi kaŋ ne, i ye naa a maarii muta ka a soroŋ kasoo la? Wo de wo keta n ɲe tereŋ ma kuu ti, jaakali kuwo le mu. Thank you. I'll take the commissioners on my right. Commissioner Kinteh, you have the floor, please. Hello, assalamu alaikum, Amadou. Commissioner Kinteh, wo le ka naa ɲininkaaroo la, ko assalamu alaikum, Amadou. I ye too kiliŋ fo jaŋ, ŋa a miira toolu le, i muluŋ, too kiliŋo lem bari a fooɲaa le fatata. Moo be jaŋ prison miŋ ye a loŋ moo jamaa ye a too fo jaŋ ne, i ka a fo a ye Jumbo. I ye too kiliŋ, you name the person here. Maybe it is a change of a name. But a lot of other people who came here to testify named him, and that's the person called Jumbo. Bari ite ka a ne Jumbo. The others called him Jimbo, but you called him as Jumbo. Is it the same person? Bari i ye a niŋ moolu mennu too fo ɲoo la, wo ye a yitandi nte la ko i be wo Jumbo le la, not Jumbo. N maŋ a loŋ puru ŋa wo dulaa koyindi foloo. I want to clarify this point because the other people you named with him, according to the others who testified here, were the same people who were with him, but you called him as Jumbo. So this is what I want to clarify, whether it's the same person. Well, Jumbo, Jimbo, maybe n na Gunjur Mandinka kaŋo loŋ, bari ɲiŋ doŋ, wo mu nuŋ prison officer le ti, a ye semboo soto fo ate ka n samba noo, ka n soroŋ, ka n wura. So ɲiŋ Jumbo niŋ Jimbo, fuloo bee mu prison officers le ti baŋ? Well, maybe it is the language from Gunjur which I speak, but it might be Jimbo, Jumbo, it might be the same person, but this person is the person who stripped me naked and did other things in the prison. He's a prison officer. N ka Jimbo meŋ fo teŋ prison officer le mu, bari kabiriŋ a be saajiniyaa faŋo la, a semboo warata le ko commandant. This Jimbo we are talking about, since the time he was a sergeant, he had powers in the prison which were enormous. Ko wo waatoo director la errand boy lem. And they said at that time he was the director's errand boy. Anduŋ kuu wo kuu ka taama jee, a daa be jee le waraŋ a kalamuta koyiriŋ le. And whatever happens in the prison, he is either part of it or he is aware of it plainly. Anduŋ a labanta ke la commissioner of operation le ti. And finally, he became the commissioner of operations in the jail. Wo le ye a tinna toolu sutiyaata ɲoo la ɲaameŋ, aniŋ i ka a niŋ mennu fanaŋ fo, niŋ i be a too fo la, i ka ɲiŋ Lamin Jaaju, Yaya Jaaju, i ye meŋ kumandi deputy director la, aniŋ Ibrahima Jammeh, i ko ka a fo meŋ ye chief torturer, and so on. I ka itolu le toolu fo ɲoo la. Wo le ye a tinna ŋa a miira too ɲiŋ wo sabatita ko Jumbo le mu, not Jumbo. So that ŋa wo to, i si a je a si koyi n na fenkoolu bala. These two names are similar, Jimbo and Jumbo. But whatever he is, this man is the man whose name has been called with other people like Ibrahim Jammeh and the others who were notorious people in the prison. So this is why I thought that it might be the same person, as the names are very similar. So this is why I want to clarify this point to be sure that it is the same person that you are talking about. Because when the others testified here, the people that he works with are the same people that other people named here. So this is why I thought that it might be the same person. Dr. Janneh, if you can just hold for a moment. Okay. Counsel, you raise a point of order. Can you please make the point of order before he answers? According to our investigations, there are two individuals. One is called Jimbo, the other is called Jumbo. Okay. He is referring to Jumbo. So, whereas other witnesses also talked about Jimbo. So we have two people, but we would make the effort to distinguish between them because the point you have raised is quite legitimate. We may be confusing the acts of one for another person. Good point. Okay, yeah. Witness, can you confirm that clarification, please, and then continue to answer Commissioner Kinteh's question? Yeah, I took notes, very good notes, but the pronunciation, I could be off on that. But at least this is the person who was in that type of position and worked very closely with Sefla or Yaya Jaju, and also Alhaji Jobe. Ŋa safeeroolu ke le de puru n si a loŋ n be mennu fo la. Bari bituŋ, ate ɲiŋ moo, moo le meŋ ye a loŋ ko a niŋ moo koteŋolu la kuwolu ka taa ɲoo la, aniŋ i ka dookuwo ke, i ka a fo meŋ ye Alhaji Jobe, aniŋ i ka a fo meŋ fanaŋ ye Sefla, aniŋ wolu la kuwolu katata ɲoo la baake, bari a si ke noo fanaŋ n na fooriɲaalu, wolu le keta kuwolu ti mennu ye fatanfansoo naati. N na bundaa fulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti, i ye meŋ fo, president i too kuyaata baake moo tilimbaliyaa la le, i niŋ NIA. I ye moo too fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko biriŋ ite futata wo lelu ye i jiyaa, i ye feŋolu dii i la taariŋ lantomboŋ Tamba. Kaccaalu mennu keta jaŋ, i ye a fo ko luŋ sotota, i ye lantomboŋ sika, i ye a samba banta. I be a seyindi la naŋ waatoo meŋ na, daanaka a te mooyaa réguleriŋo to. M maŋ a loŋ fo ite la taroo kono jee, i si m maakoyi noo kaŋ ka candi, tajarintuŋyaalu mennu doolu keta, niŋ a tara i ye fennu kalamuta jee. Yes, my second question is the tortures that took place in the prison. And these people named here were named as the very people who were notorious in torturing people in the prison. And for one incident, a man called Lantombong Tamba one day was taken out. When they were taking him out, he was in his normal way as a person, he was normal. But the time they brought him back, he was a different person. So I don't know how you can help us to distinguish the deeds or what happened to this man in jail, whether you are aware of anything concerning this incident. Well, not necessarily Lantombong's case, but I mentioned Alieu Bah, who was at Bambadinka before me and was tortured there. But also Jesus, former IGP, at least when I was there, you know, some agents, I believe NIA, would take him out of the prisons, and when he came back the next day, our fellow prisoners had to go and attend to him. So those were common within the prisons. A si ke, because kaatu, hani a maŋ ke Lantombong na kuwo dammaŋ ti. Moolu mennu be ko Alieu Bah, ŋa wo tara le Bambadinka. Yoo, aduŋ ɲiŋ moolu, hani a maŋ ke Alieu Bah dammaŋ ti fanaŋ, i ye tajireyaa baalu le ke moo doolu la jee, mennu ye a loŋ ko wo keta kasoo kono jee le. Mennu ye a loŋ ko m bota a kalama, ɲiŋ mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kasoo la dookuulaalu tumoo doolu, i ka ɲiŋ lanna tambi kuwolu ke moolu la jee le. Ko ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, Alieu Bah ŋa wo tara Bambadinka le. Thank you. Thank you very much. And I now turn to commissioners on the right. Imam Jallow, you have the floor, please. Saayiŋ Imam Jallow wo le ka naa i ɲininkaa. Witness. A ko seedoo. I would like to first of all congratulate you and your group. Foloo foloo a ko a be i jayi la, i niŋ i la kafoo moolu, a be ali kontoŋ na. The Coalition for Change. I ka a fo kafoo meŋ ye Coalition for Change. And the opportunity you have given to Gambians for this new change. Anduŋ i ye bundaa meŋ yele Gambiyankoolu ye puru ɲiŋ faliŋo ye soto. Now that change has come about, Anduŋ wayiri saayiŋ wo faliŋo felenti a keta. What are you going to do with your organization to ensure that you continue to serve as the watchdog of this country? Saayiŋ i niŋ i la wo kafoo, ali ye muŋ ne hamme soto ko ali be meŋ ke la puru ka continue ka ke kantarilaalu ti ɲiŋ bankoo kaŋ puru tiliŋo niŋ tooɲaa ye taama? Thank you. I nuŋ baara. Well, thank you for the kind comments, but we're trying to pass the mantle to a new generation as far as CCG itself is concerned. I nuŋ baara baake. But the fight for democracy and human rights, we will continue in other contexts. I nuŋ baara baake i la wo jayiroo kaŋ. Bari ɲiŋ tembeŋ, ntelu fanaalu lafita le ŋa wo taamaraŋ dokoo cika ŋa a duyi kafu koteŋolu la mennu ye a loŋ ko wolu be wuli kaŋ saayiŋ, puru wolu si loo ntolu sinnoo to, i ye wo tooɲaa niŋ wo tiliŋo taamandi ka a je ko wo ye ke kuu ti meŋ si sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Thank you. Commissioner Jones, you have the floor. Commissioner Jones fanaŋ lafita i ɲininkaa la. Thank you, Mr. Scattered Janneh, for your testimony, and apologies for all you had to go through. I nuŋ baara, Mr. Scattered Janneh, i la seedeyaaroo kaŋ aniŋ i ye mantooroo meŋ taki kuwolu kono. My questions would center on the detention center at the airport that you mentioned. N na ɲininkaaroo be tiliŋ na moolu muta dinkiraa le la, i ye meŋ fo, meŋ tarta kuluntilaa jiidulaa to. I would like to know, whilst you were there, were there any other people who were detained there as well? N lafita a loŋ na, waatoo meŋ i ye ite samba jee ka i sindi jee, fo duŋ moo doolu sotota le mennu bi jee nuŋ wo tumoo baŋ, mennu be mutoo kono? No. No, hani, moo te jee nuŋ wo tumoo. Okay, in other detention centers that we visited, there was evidence to suggest that it was also used as a torture center. We found materials or equipment such as hooks on the wall. Could you please tell us if that was the case? Was there anything that you saw whilst there that suggests it was also used as a torture center? Waatoo meŋ sotonta n taata dinkiraalu doolu kumpa bo, i ka moolu tilimbaliyaa wo dinkiraalu to ka i tajireeyaa. Ŋa jooraŋolu doolu je wo dinkiraalu to, mennu be ke moolu dendaŋolu aniŋ dolimbaalu, mennu ye a loŋ ko i ka moolu muta i ka i tajireeyaa wo feŋolu le la. Fo wolu si ke kuu ti baŋ, i bota meŋ kalama walla i si mennu je wo muta dinkiraalu to? I can't tell. The only thing I can say is that they were used because of the urine and sometimes even feces that those places were actually used, but I could not tell if people were tortured there or not. N te a fo noo la de fo wo dinkiraalu mu tajireeyaa dinkiraalu le ti, bari nte tarata daameŋ to jee, woto niŋ a maŋ ke ɲiŋ jalamutoo sunkaŋo ti aniŋ keneto taa sunkaŋolu mennu ye a loŋ ko i tarata konoto jee, ŋa wolu tara jee le de, ŋa wolu je le. Bari bituŋ, n te a fo noo la fo i ka moolu tajireeyaa jee le baŋ, fo i buka kuu jawoo ke moolu la jee. Thank you. That will be all for me. I nuŋ baara, nte la ɲininkaaroo danta wo le to. Thank you very much. Fine. There are no more questions from the commissioners. But before you make your concluding remarks, Dr. Janneh, I wonder if you can just clarify a small point for me. Janniŋ i be i la kacaa kumfaa la, Dr. Janneh, n lafita dulaa ndiŋ sotonta, n lafita i ye daameŋ seneyandi n ɲe. You had made reference to Yahya Jammeh being similar to a chameleon. I ye ɲiŋ fo le ko, Yaya Jammeh, i ye a niŋ ɲankonkoroŋo le muliyandi. And for the chameleon, to enhance the chameleon's camouflage, the color that it comes close to is the color that it picks up. It gets a brown color, passes that, then the next one is red, then the red color is what would reflect on the camouflage that ɲankonkoŋo meŋ taa la. A be tambiloo meŋ na jee teŋ ne mu. Niŋ a mu ɲankonkoŋo ti, moo meŋ be siiraa daa la jee, meŋ naata, because when you said ɲankonkoŋ jikoo le be a la, fenkoo ɲiŋ to. Ite meŋ naata jee, ite mu jika le naati, daameŋ ye a loŋ ko batu ŋa ite la jikoo taa, waraŋ a be diyaamu le. Niŋ i mu kee fatiŋo ti, i bala juru kee fatiŋ baa le mu i ti, a be fatiyaa le yitandi le. Niŋ i mu kee jiitewo ti, i bota jee tewo ɲaa, i naata a ɲaato, ɲankonkoŋo be camouflage meŋ taa la, a be kee jiitoyaa le yitandi la. Which one is which? Well, according to the chairman's question, is that a chameleon adopts colors of objects or things that it comes closer to. If it is a red object, the moment it comes near that red object, it will become red. So in that case, and in your case, would you say that he takes the colors of people that comes near him or that are always with him? And I know that you are another brave person from Gunjur. So what is what? Would you like to clarify that for me? Maybe Jammeh was a rare chameleon who was difficult to describe in those terms. He was very unpredictable. Jammeh a si ke noo, ate mu ɲankonkoŋ fasoŋ doo le ti, walla ɲankonkoroŋ fasoŋ doo le ti, meŋ niŋ doolu fatata. Anduŋ puru ka a fo ate mu moo fasoŋo meŋ ti, moo buka ate la kuma fo noo, ka a fo ko ɲiŋ be teŋ ne, a be ke la teŋ ne, a be ke la teŋ ne. Moo buka a la kuwolu hayma noo. So ate mu wo moo fasoŋo le ti. I know there was a minister that he called regularly, even at odd hours, but it got to a stage, another stage, when he decided he didn't want to see him anywhere. Even if he saw him in public, he would ask the agents to take him out of that place. Kaatu waati sotonta, minista doo sotonta nuŋ, a ka tu wo kumandi la le waati wo waati, hani duutalaa, a ka wo kumandi le, a niŋ wo si ɲoo moyi. Bari waati naata soto, a la konnanteyaa faŋo bee naata jii wo le kaŋ, kaatu hani kafoo kono, niŋ a ye wo hayi naŋ, a ka a la wo moo jawoolu kumandi le, i ye taa wo maarii kamma, ka a fintindi wo kafoo ɲiŋ kono puru a ye bo jee. Yeah. And that's why I say he's a different type. Wo le la n ko, Ate mu ɲaŋkonkoŋ façon doo le ti. That's fantastic. But thank you again very much indeed. I'm sorry to take you into ɲaŋkonkoŋ's habits and other things. But if you have any concluding remarks to make, please proceed to make it now. Well, I'll try to make it short. I'm very glad to have been given this opportunity. N be a sutuyandi la, n be lafi la, n seewoota baake puru i ye ɲiŋ siloo meŋ dii n na bii. To tell my story because I had been through various facets of Jammeh's regime. Puru n si n na kumoo saata, kaatu nte tarata Jammeh la kuwolu fannaa bundaa jamaa le to. My main concern now isn't with the past regime. Of course, I'm interested in ensuring that we have justice, we have reconciliation. N na dewuŋo maŋ ke ɲiŋ ti mansakundaa meŋ bota jaŋ, kaatu n na hamoo mu ɲiŋ ne ti, puru tooɲaa niŋ tiliŋo ye taama, ŋa wo soto bankoo kaŋ, wo mu n na hammedaa le ti. I think I see signs of us moving back gradually, even though we'll never allow a return to the status quo ante anymore. Ŋa taamanseeroolu le je, mennu ye a yitandi ko n be muruu kaŋ kooma le de, ka taa wo kooma kuwolu kaŋ, bari n maŋ a miira soŋo si ke wo la, puru ŋa taa hani fo ŋa futa wo tembedaa to. Because I still see that much of the system that we fought against is intact in many ways. Kaatu ŋa a je ko, ntelu ŋa kuwo meŋ kele, lafita meŋ ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ, kuruŋyaa siloolu, hani bii jamaalu le be keeriŋ jaŋ de mennu ye a loŋ ko, ɲaa be a la luŋ wo luŋ. Some of the individuals I mentioned are still serving. Ŋa moo doolu toolu fo jaŋ, hani bii wolu be dookuwo la mansakundaa kono. And I'm also still chastising them. Anduŋ hani bii n be wo moolu fanaŋ la kuwolu n be a dooyaa la le. The laws that we fought against, Ŋa keloo ke luwaalu mennu lafita i bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ. are largely intact. Wo luwaalu hani bii be looriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. And the excesses of the previous regime, Aduŋ mansakundaa ɲiŋ meŋ bi jaŋ ye lanna tambi kuwolu mennu ke. We're still seeing evidence of that happening again. Aduŋ ŋa seedeyaa kuwolu je le ko wolu be ke kaŋ ne hani bii. We should try not to empower the executive. Well, we should try to ensure that we have meaningful reforms, not just reforms in name. And I believe the purpose of this enterprise is to ensure that we have security sector reforms, that human rights are really protected and guaranteed, and to make sure that we have true democracy in this country. Aduŋ, ɲiŋ ne mu hammoo ti, puru ŋa a je ko, faliŋolu ye ke, faliŋolu mennu la kumoo fota, faliŋolu ye ke, mennu ɲanta loo la ɲiŋ bankoo kaŋ, sako faliŋolu mennu be ko, na kantoo niŋ tankadaa faliŋo, i ka a fo meŋ ye security reforms. Wolu mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko, i ɲanta le ye loo ye taama ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ hani a maŋ ke wo dammaŋ ti, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ bankoo la ɲantoolu niŋ sambaraŋolu ti, ɲanta a je la le wolu bee ye loo ye taama ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i te ke la n ye koomasayi ti, mennu ye a loŋ ko i te ke la n ye tiɲaadaalu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲanta feeroo ke la le, ŋa wo taaraŋ siloolu taa. Unless we have the types of changes that will result in checks and balances, that will result in term limits, the diaspora participating, and things like redistricting, we'll end up very close to what we had here before. Anduŋ m be ɲiŋ faliŋolu mennu fo kaŋ teŋ, i ɲanta ke la le kuwolu mennu be ko, mararoo, maralaa wo maralaa, a ɲanta wuccewo le sotoŋ na. Wo wuccewo ɲanta loo la le, aniŋ fanaŋ banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i be banta la, wolu fanaŋ la ɲantoo puru i daa ye tara bankoo kuwolu kono, wo fanaŋ ɲanta loo la le. Aniŋ tundoolu fanaŋ la talaaɲaa ka tiliŋ, wolu fanaŋ mu kuu kummaalu le ti, mennu ɲanta juubee la puru ka loo. Niŋ wolu doodoo maŋ ke, woto m be sayi kaŋ kunuŋ kuwolu le kaŋ. Not to keep you here too long, the key is that you have a very important task. We hope that the outcome of your work is that we have meaningful reforms in every sector, and these have to be real. We know, beyond you submitting your reports and doing your job, the next part is to get the government to do its part. Hani, m maŋ lafi puru mewo ye ke jaŋ baake ka tambi ɲiŋ na. Bari a kummaayaata baake puru ɲiŋ falinkuwolu mennu fota teŋ i ye taama. Aduŋ, mansakundaa meŋ be keeriŋ, ɲiŋ mu itelu kunna lonkunto dunoo le ti, puru ka a je ko, niŋ atelu ye a la dookuwo ke jaŋ, hani fo ali ye i bandi, ali la yaamaroolu ɲanta ke la kuwolu mennu ti, taarambuloolu niŋ sinfaalu mennu ɲanta taa la, wolu bee ɲanta ke la kuulu le ti, meŋ si loo, i ye sabati, i ye taama wo la, i ye ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ si ke n na bankoo sambara ɲaa ɲimmaa ti. Finally, we've seen commissions made up of very able individuals submit very impressive reports and recommendations, only for those to be relegated to the back burner. We hope that won't happen with yours, but if it happens, it won't be your responsibility. I believe you are doing an excellent work. Thank you. Ŋa a je le ko, tooɲaa kafoolu loota ɲiŋ bankoo kaŋ ne, aniŋ kuwolu boɲootoraŋ kafoolu. Wolu ye i la dookuwo ke, i ye i la yaamaroolu safee, i ye kumakaŋolu fo mennu ye a loŋ ko i ɲanta ke la taarambuloolu le ti. Bari n naata muŋ ne je, wolu la wo yaamaroolu niŋ i la wo taarambuloolu mennu ye a loŋ ko i ye i ɲaa latomboŋ, meŋ ɲanta ke la bankoo la tuukuŋolu ti, i ye wolu muta le doroŋ i ye i landi kara la. Aduŋ atelu fanaŋ le be ɲiŋ dookuwo meŋ na teŋ, m maŋ lafi ka a je ko ali ye ɲiŋ dookuwo ke fo ka paree, wo kuu kiliŋo ye naa ke, ka ali la wo dookuwo taa, ka a landi kara la, kuu te taama la jee. Ŋa a miira, wo de wo maŋ ɲaŋ na ke la atelu la dookuwo ti. Ŋa ɲiŋ jikoo soto ko, niŋ atelu ye ali la dookuwo ke fo ali ye i bandi, hani fo ali ye a futandi bundaa to, a ɲanta taa la daamiŋ, woto kuu ɲanta taama la le, wo yaamaroolu to, wo lootankaŋolu to, wo sinfaalu to, mennu ɲanta taama la. Thank you. Ala baraka. Thank you very much indeed, Dr. Janneh, again for coming to testify before the commission. And thanks also really go to the interpreters, the sign language expert, and the entire secretariat. We've stayed much longer than we normally would do, but if I had my way, we will continue until midnight. This is going on very, very well. But again, thank you very much indeed. And we will meet tomorrow morning, sharp, at 10 o'clock. Meeting is adjourned. Thank you all. Thank you.